All right, this place works. Show me the capsule you purchased. Here. Sword Fighting Techniques 8. Huh. A combat class knowledge capsule. This class is something of a rare find these days, since most have been taken by the Eremites to augment their battle capabilities. Really? Ah, yeah, what a great buy! If you want to determine the efficacy of this capsule, I can evaluate your combat ability. However, effects will likely be minimal if you already possess a high amount of strength. We can conduct a controlled experiment where you fight 2 battles, one before using this knowledge capsule and one after. While you fight, we can use an Akasha terminal to monitor your various physical parameters. There may be variances in your physical strength between the 2 tests, as well as a disparity in your opponent's abilities. But don't worry, I'll run statistical analyses afterward to mitigate any confounding effects. Wow! Haytham! You must have been one of those guys at the academia who got top grades on everything. Paimon's curious about something, though. You definitely weren't one of those students who needed canned knowledge to graduate from the academia, right? So why are you risking getting caught by the mantra for this capsule? When you are unable to understand a researcher's actions, most cases can be attributed to curiosity. This is but one theory. Sounds like you're trying to avoid the question. All right, let's begin the test. Just fight as you normally do.
Reduced to just standing around. How absurd. Useless. You're mine! Shouldn't let your guard down. All right. I'll link your Akasha terminal to record data. The next step is to use this knowledge capsule. Hold it in your hand. I'll help you establish a connection with it so you can activate its power. Hey, how are you feeling? You mean that it worked? All right. Time for round 2. Fight with the same composure as before. Adventure time! Teamwork is dreamwork! Huh? Now, I'll start recording data again. Oh, hey, Thumb. How's it going? Well, the knowledge capsule you purchased did improve his combat capability. During the second fight, his overall fighting performance increased by 0.073%. Wait, how much? Ah! Dory's such a jerk! She totally scammed us! 1 million mora? This thing isn't worth a tenth of that amount! Of course, this could be because he is so powerful that the capsule's contents were unable to produce a substantial increase. At the very least, this test allowed me to gain more insight into you two. Our deal seems increasingly worth my investment. I'm heading back to Ikela Funduk. I await your response in 2 days' time. This is Mora for when you ask Dory for information. Pay her as much as she requests.
time to lose. Yeah. Paimon feels like a whole new Paimon after those 2 days in the hot springs. The Abyss kind of threw a wrench in our relaxation, though. Still, spending time here really has felt like a vacation. The Kaholosaurs are so nice and so fun to play with. Their bellies are super bouncy. Oh, and Atea's snacks were so delicious. She gave Paimon some for the road just this morning, actually. Yelling at some kids who got caught throwing stones in the hot springs, so not much has changed since we first met her. Hey, you guys. Sleep well last night? Yep, this area is so nice. Glad you like it. I was thinking of taking you guys out to do some sea fishing. Later tonight, we can eat whatever we catch. Fresh fish is absolutely delicious right off the grill. Hey, Mualani! Yeah? What do you need? The team sent out to fight in the Night Warden Wars has returned. And Kachina? Is she back as well? Kachina fell in battle. But don't worry, the team was victorious, so the Rite of Resurrection will be held in the stadium soon. That's a relief. The Abyss is cunning, and it was her first time. Mistakes are bound to happen. Exactly. She deserves to hold her head up high. All right, thanks for letting me know. We'll head out in a bit. Jeez, she sounded a little anxious there. Had me thinking it was bad news for a moment. Mualani, you said the Abyss was cunning just now, but it seems like the Abyss just wants to destroy everything. Like, think about all those monsters that attacked your tribe. If there really was some sort of cunning plan, wouldn't it make more sense to send them to attack Kachina and her small team? Not that Paimon wants them to be in any more danger, it's just... Relax, I get it. The Abyss is difficult to understand, that's for sure. At a glance, it certainly seems like the only goal is total destruction. The Abyss isn't a living entity after all, so what capacity for logic or planning could it possibly possess? But through our long history of fighting the Abyss, we've realized things aren't quite so simple. 500 years ago, the Abyss invaded Teyvat. You know about that, right? That's right. Conria suffered greatly during that time. But so did every other nation in Teyvat. And Natlan was the worst affected of all. It took the combined efforts of the then Pyro Archon and heroes from every tribe to finally repel the Abyss. Even so, the effects of the invasion lingered for hundreds of years, only able to be reversed little by little. Our tribe's waters were contaminated. The Children of Echo's territory was overrun by dangerous sludge surging from underground. Unrelenting black winds tore across the lands of the Flower Feather clan. It was like each disaster was designed for a specific tribe. Exactly. We once thought that the Abyss's desire for destruction was a sort of primal instinct, but its methods are, in truth, marked by intelligence. We now believe the Abyss has invaded the Night Kingdom, and has the capacity to read the memories of this land at any given moment. And that's how it became so dangerous and cunning. Almost like it knows you inside and out. Yes, and that's why we've been unable to fully eradicate it, even after all this time. Luckily, the problems left behind by the Abyss have been successfully addressed by the various Pyro Archons we've had over the years. Now every tribe is prospering and things are looking up. I mean, just look at what we managed to do a few days ago. We totally fought them off.
You must have had to sacrifice a lot to get to this point. Every battle, every sacrifice is in pursuit of a future where we get to stop fighting. Responsibility, duty, unavoidable burden. Everyone in Natlan views the war differently. But I believe we will be rid of the Abyss one day. And the efforts of all who fought against them will become a story for the ages. To think that my name could survive in ballads passed down to future generations, it's kind of romantic. Everyone has something that drives them forward, you know? We have to. Not only for ourselves, but for our future. Anyway, let's head to the stadium. Our fishing trip can wait until Kachina's back with us. The sea's not going anywhere. Whoa, this place is packed already! Of course. No one's gonna miss out on the chance to welcome our heroes back from battle. It's their moment of glory. Kachina's gonna be so flustered. She's never had this many eyes on her before. Yeah, she doesn't seem like the kind of person who likes being the center of attention. Looks like I'm just in time. Kinich, you're here! Yeah, a commission ran longer than expected, but I made it. I heard about the incident with your tribe, Mualani. Is everyone alright? Yeah, it's all taken care of. Our new friend here's got some tricks up his sleeve, by the way. He's just as strong as Kachina made him out to be. Hey, look! Is it about to start? That's right. Someone will come out and recite a eulogy, and then we'll sing the Ode of Resurrection together. Come on, let's find a spot with a good view. When the singing starts, just follow my lead and you'll be fine. Let's go somewhere higher up so Kachina can spot us. Warriors of Natlan, heed the call of life. We are the inheritors of memory and legend. Those who grew alongside sun and wind. Those who forged our own destiny and future. That is Natlan's fire, the lifeblood of our nation.
I could not find Kachina within the Night Kingdom, or locate her ancient name. What? What does that even mean? Usually, once the ode is complete, the Pyro Archon and resurrected person will emerge from the flames. But something went wrong. What's going on? This has never happened before. Well, I think it's pretty obvious. Clearly, the team sent to fight the Abyss didn't win after all. Think about it. The Ode rekindles all victors. We've witnessed it countless times. Since the Archon couldn't find Kachina in the Night Kingdom, that must mean there's more to this victory than meets the eye. Hey! You just haven't gotten over the fact that Kachina beat you in the pilgrimage! Pathetic, the both of you. Your wild guesses are misplaced. We completed our mission. Maybe you did, but who's to say whether that little girl even contributed at all? Maybe she got scared and ran off. อุ๊ยมาเงียบเลย Why recognize ผม someone เห็น like ที่ her, เงียบๆอย่างนี้ even if she was on the winning team? คุยได้คุยได้ Insult a hero of Natland like that. เป็นห้อง She sacrificed herself to repel the abyss. She doesn't deserve ก็ to เห็น be พี่แชท subject จอ to อย่างเดียว vile rumors when she's not even here to defend herself. Calm down, Mualani. ดูนี้เข้ามาเล่นอันนี้ก่อน There's no เดี๋ยว point in arguing with the likes of them. I can't just เดี๋ยวมีคนมาดู เดี๋ยวปอบมาดู slander her like that. ผมนั่งดูด้วย A hero of เอาเลยเอาเลย the ชิว person actually has to be a hero. You. Think about it, everyone. Who do you think is really at fault here? A girl who never should have even gone to war? Or the great Pyro Archon? Why would the rules of our nation suddenly stop working? It's true. If she wasn't revived, it must mean she failed to achieve victory. Maybe the Wyab interpret victory in different ways? I mean, that girl didn't look all that strong to me. Kachina wouldn't have run! That's not like her at all! No. She's been waiting for this moment for too long. No matter how daunting the situation, no matter how scared she might feel, she's always the first person to stand up and face it head on. We don't even know what happened. So don't you dare try to use this as an excuse to vent your anger or slander her reputation. Fine. We'll find out what happens soon. Then, we'll see who truly deserves glory. ชื่ออะไรวะ That's enough. NPC ตะกี้ There is no doubt about today's victory, or Kachina's pardon. She is a hero worthy of our admiration and celebration. However, the failure of today's ceremony is undeniable. Kachina has not been rekindled, and I offer you all my deepest apologies as I continue to investigate this matter. To prevent further casualties, I have decided to suspend the pilgrimage until this matter is resolved. What? No one is all-knowing. No one is infallible, not even myself. But doubt is a means by which we seek the truth, not a weapon we wield against others. I didn't mean it that way, Archon. I just... If there are things you wish to clarify, then ask me directly. Doubt my answer if you wish. But now's your chance. You have concerns? State them. No! Of course not. Even though I have said nothing to change your mind, then it would seem the truth never mattered to you at all. That guy doesn't even have the courage to answer the Pyro Archon's question. So much for all that glory talk earlier. I have a question, Archon. My friend Kachina. Do you have any idea where she is? It's extremely important to me. You know, you said you were investigating the situation, but I'm sorry, that's not enough. I've already shared everything I know. If you want to learn the truth and rescue your friend sooner, you should join the investigation. So, what do you say? Of course I'll join.
In that case, come see me in the speaker's chamber. We should join them. Oh, and if it's not too much trouble, could you drop by as well, Traveler? I'd like to have a chat. Rest assured, everyone, I'll keep the tribal chiefs informed on the progress of the investigation. Once again, I apologize for the outcome of this ceremony. If there are no further questions, let's part for now. Did she just ask us to come along? I believe she did. Let's go. I'd like to know what's going on myself. พี่แป๊บเดี๋ยวผมไปเล่นแอลกับเพื่อนแล้ว ฮะ เดี๋ยวผมไปเล่นแอลกับเพื่อนผมบอกลาโอเคครับผมเชิญครับ แล้วก็ไม่ได้หลอดนะครับผม แต่ถ้าดึกๆยังอยู่เดี๋ยวผมแวะมาดู น่าจะอยู่แหละเพราะว่านัดไป4 ทุ่มกว่าก็ยังอยู่4 ทุ่มยังมีคนมาอีก Kachina โอเค is เจอ undoubtedly กันครับ เชิญครับ and I'm deeply sorry this happened to her. There's been unrest in the Night Kingdom, but I don't know what's causing it. As a result, I've been unable to track down her location. Until we find and address the cause of the unrest, the Ode of Resurrection will continue to be ineffective. And that means Kachina won't be able to come back? That's correct. Not until the problem with the Night Kingdom is resolved. How long will that take? It's hard to say. Kachina always dreamed of fighting the Abyss, of doing her part to defend Natlan. She wasn't afraid of death because she knew, if it came down to it, the Pyro Archon would be there to bring her back to life. Whenever we sat down together, exhausted from training, she would always hum the Ode of Resurrection. She was supposed to come back to us. We were supposed to hug her and celebrate with her and share her joy. We supported her every step of the way, but what are we supposed to do now? Sit peacefully and wait for her return? Lose ourselves in grief over her death? Tell me, are we her friends? Or her murderers? That's not fair, Mualani. It's all right. I understand your rage and your grief. Kachina's life means a great deal to me, Mualani. Believe me, I want to bring her back as soon as possible. I would give you that peace of mind if I could. But please, hear what I have to say so I can at least give you a broader picture of the issue we are now facing. Considering the recent attack on your tribe, I believe the Abyss has found a new means of undermining the rules of our nation. You mean... The Sacred Flame. The foundation of our resistance against the Abyss. If we continue to hold the pilgrimage and send teams to fight the Abyss, there will likely be more casualties. But if we stop altogether, the Sacred Flame will only grow weaker. The Abyss will scale up their attacks, and the tragedy we saw with the people of the Springs will only be the first of many. If we compare the two choices, the former seems to be the lesser of two evils. Sorry, I know that may sound harsh, but I bear the name Malipo. Weighing the costs is my duty. The raw truth can be cruel, but we need to understand it if we want to approach this rationally. But what would you say, Mualani? This is personal for you, and unlike Kanich, I dare say it's not a simple case of weighing up which course of action is less painful, is it? No. I can't choose between them, and I don't want to. Saying that one is preferable over the other is disrespectful to the people who suffered. You're saying it doesn't matter whether I suspend the pilgrimage. The consequences will be equally painful. Yes. What happened to Kachina breaks my heart. But I couldn't bring myself to sacrifice other people for her sake. And that is the crux of the problem. It's not simply a matter of choosing the lesser of two evils. Either way, there will be people who suffer. And the end result will be the same. Belief in the pilgrimage will waver. Once doubt has crept in, the people will no longer unite in battle against the Abyss. And that
is exactly what the Abyss wants. Their ultimate goal isn't to break the rules that make the Ode of Resurrection work. It's to destroy the people's faith in them. To prevent what happened to Kachina from happening to anyone else, we need to suspend the pilgrimage. So that is my current plan. And in the meantime, I've made efforts to strengthen each tribe's defenses. Then, we have to find another way of strengthening the sacred flame to keep the Abyss at bay. This won't be easy. I'll need time to figure out the best approach. I understand your anger, Mualani, but I hope that provided some clarity at least. Wow. Hyman thought things were gonna get heated for a second, but the Pyro Archon took the time to explain everything so patiently. I owe you an apology, Archon. I let myself get carried away earlier, and I'm sorry. You're right. We need to focus on finding solutions. We could always hold the pilgrimage without sending a team to fight in the Night Warden Wars. That way, we would still be able to fuel the sacred flame. I've considered that, but the two events have nearly always been linked. Without the chance to fight the Abyss, pilgrimage rankings lose their prestige, and competitor numbers will drop. With fewer participants, the amount of contending fire produced will decrease, and the vicious cycle will continue indefinitely. So, essentially, the Abyss is taking Kachina hostage. You've learned about the concept of ley lines during your travels, yes? The Night Kingdom is something similar. Staying there for a short period of time shouldn't have an effect on the person. But with the Abyss in the picture, it's a different story. Your sense of self will be devoured until eventually you become one with the sea of souls. Imagine pouring a cup of water into a rushing river. You can try to scoop up another cup, but there's no chance it will be the same water you had before. I won't sugarcoat it. That is the danger Kachina is currently facing. Just like you said, Archon. Both of these problems need to be addressed. You can focus all your efforts on dealing with the Sacred Flame. I will go search for Kachina. The Abyss poses the same threat to you as it does to her. It is very possible you will not return. Knowing that, do you still choose to go? Kachina's waiting for us to rescue her. That's all that matters. I failed to protect her during our campaign, but I can make it up to her now. I choose to go as well. Traveler? What do you think? Understood. Then I'll support you in any way I can. The Masters of the Night Wind have a technique that can extract an ancient name from the ley lines. If we can find Kachina's ancient name, I can use the link between them to pinpoint her position within the Night Kingdom. Then comes the hard part. You need to visit the Night Kingdom in person and rescue her. But isn't the Night Kingdom a land of souls? Can we even go there? Under normal circumstances, only the consciousness can enter. But there is a way to go there in person. However, know that the Night Kingdom will attempt to repel you, and the Abyss certainly won't leave you be. That's fine by me. Same here. Fighting the Abyss is nothing new for me.
Lali of the Masters of the Nightwind once created an artifact that can be used to communicate with the Wyab. We call it the Spirit Speaker Stone. It was originally used as a ceremonial artifact wielded by the tribal chiefs, but that spiritual quality also means it can be used to search for an ancient name. That was the artifact I delivered to the Scions of the Canopy a few days ago. Didn't think I'd be hearing about it again so soon. Thank you so much for your help, everyone. Your thanks are unnecessary. I will offer you whatever aid I can, but your fellowship and courage are what will truly decide the success of this operation. Besides, you're the ones helping me. I can only focus on one thing at a time, after all. Traveler, I certainly didn't expect our first conversation to be so serious. I've heard all about your accomplishments. Ever since you arrived, I've been hoping to meet you and offer you Natlan's highest level of hospitality. Why? Why? Is that not what happened in the other nations you visited? Yeah, things were pretty complicated at the start. And, you know, in the middle. But our reputation's solid nowadays. That's more like it. After all, I've heard you're someone who transcends fate. Perhaps even more than you can imagine. But we can talk about that some other time. Ideally, this would be the perfect night for a drink and some musical ambiance. But there are important things to be done. Oh, I almost forgot. Atea was wounded in the fight against the Abyss. She wanted us to give this to you. It embodies fond memories and my strength of will. That's what she asked us to tell you. She said you'd know what that means. I didn't think this day would come so soon. The flames of her life force. I can feel them flowing within the talisman. If things were different, the two of us could have enjoyed the hot springs together while she gave this to me in person. We're supposed to be hot spring buddies after all. But don't worry. This talisman means a great deal to me. I'll take good care of it, and once this is all over, I'll pay Atea a visit. You said you didn't want to jeopardize the production of Contending Fire, but that's not at all why you decided to suspend the pilgrimage, is it? You're right. Even now, the production of Contending Fire is far from sufficient. The gradual corrosion caused by the Abyss has resulted in a massive shortage of pyro energy, and we're currently at the breaking point. As things stand, the pilgrimage is a lost cause. Suspending it allows us to save our strength to defend the tribes. The Abyss has brought catastrophe to Natlan, and Kachina's disappearance in the Night Kingdom is a direct consequence of that. We can't let the general public know that. No. If the public learned that Natlan's destruction was close at hand, there would be immense panic. But if I said nothing at all, they would have continued to question the integrity of Natlan's heroes. Another simple choice. The latter was clearly the better solution, but you chose otherwise. I have never subscribed to the belief that the right choice is the one with the fewest sacrifices. Let's go. There's still a way for the sacred flame to last a little longer. You mean? Yes. Come with me. The sacred flame must never go out. Not only does it strike fear in the Abyss, but it's also the pillar of Natlan's stability. So until our heroes are ready, I will sacrifice my power to keep it burning. But that can only last so long. I think we should focus on the remaining ancient name-bearers.
Don't let desperation cloud your judgment. Those chosen by the Wyab have already embarked on their destined path. It is for them to decide how that journey ends, not us. All we can do is support them. Even so, for you to make this sacrifice, it's not right. If not me, then who? No other is capable of sustaining the sacred flame. I possess great strength, but I'm not above my people. This is part of my duty. Archon, it's the Fatui! The Archon of Natlan. A force to be reckoned with. The secret of the ley lines is no secret to me. Long have they been destined for ruin. And since the oath made 5 centuries ago remains unfulfilled, what use is the Gnosis in your hands? I don't know what you mean. But it sounds like this is about more than the Tsaritsa. In times of crisis, someone must pick up the mantle of salvation. Your plan has reached an impasse, and now it falls to me to create new rules for Natlan. But before the dawn of a new age, the old must be destroyed. I assume that's the end of your speech? Good. People like us? Let our blades do the talking! Masters of the Night Wind. Send word. The captain and his followers must be apprehended. Are you alright, Archon? He was a formidable opponent. Exactly what I would expect from the first of the Fatui Harbingers. I never imagined someone could match you in combat. If the Tsaritsa sent him here,
Why would he bring up what happened 5 centuries ago? Yeah. And how much does he know about Natlan? The Harbingers are all driven by their own personal goals. The only purpose that unites them is collecting the Gnosis. But I'm sure the captain has his own reasons for being here as well. Whatever his motive, we should shift our focus to the Fatui. If they attack again and we're not prepared, we're done for. No, we're running out of time. The wound I inflicted should hold him back and weaken him for the time being. Besides, I'm sure you noticed, the power that came to his rescue just now came from the Masters of the Nightwind. In other words, there are traitors among us. Not necessarily. This could prove to be a very valuable turn of events. When we exchanged final blows, I sensed an unusual presence within him. I'll need to investigate further. Kanich, go to the Masters of the Nightwind and look into who could have aided the captain. Speak to Sitlali. She should know. Of course. I'll head out right now. Do you still intend to... Yes, but fear not. Natlan's strength has never rested solely in its Archon. Together we foresaw the only path that leads to our nation's future. We must trust in that vision now. Is everything okay, Archon? Completely fine. Just lamenting the fact that I never got a picture when I could still turn my hair into flames. Too late now. I just hope the others have a safe journey. Let's see Dory today and ask her about where the divine knowledge... What's happening at the stadium? Did something explode? It feels like the Archon unleashed her power. She must be fighting a formidable opponent. Should we go back and check what's going on? Have faith in the Archon. She wouldn't lose in a one-on-one confrontation. Once we find Kachina's ancient name, we'll head right back. Okay, let's just keep climbing. Paimon really hopes nothing goes wrong.
right, now we're talking. Wine is right over there. Let's go. Chaska. Nice to see you again, Wyna. I'm afraid we don't have time for pleasantries, so I'll get right to it. We're here for the Spirit Speaker Stone. Whoa, hold on a second. At least tell me why you need it first. My friend Kachina is trapped within the Night Kingdom. We need the stone to find her ancient name and rescue her. Rescue her? From the Night Kingdom? That's right. I'm sorry, but someone needs to tell you what you don't want to hear. Going there, a mature warrior would never make such a foolish decision. The nature of battle is unpredictable. You never know how it's going to end. Losing a friend is tragic, but when that happens, the best thing you can do is focus on how to prevent further casualties. I appreciate what you're trying to say, Chief Wyna. But if the price of maturity is abandoning a friend in need, I'll choose foolishness any day. If Kachina's still holding on, then so will I. I thought you might say that. Is something wrong, Wyna? This doesn't seem like you. Life isn't complete without taking risks. That's always been your mantra. It's nothing. The Night Kingdom is a dangerous place. Can't blame me for checking if you were up to the task. If you're that determined, far be it from me to stop you. Here's the stone. Keep it safe, okay? It's not like we have a spare. Thank you. Huh. Seems like you two go way back. But aren't you from the Flower Feather Clan, Chaska? Oh, Chaska's a peacemaker, so she's famous throughout the tribes. She's always the one people call to resolve conflicts, so we slowly got to know each other that way. Her younger sister Quichi's always hanging around our tribe, too. She's helped us out a lot in the past. Oh, you have a younger sister? Yes, I'll introduce you to her sometime. But let's get back to business. Wyna, how do we use the stone? As you probably know, your intended destination is completely different from the real world. The Night Kingdom is like a river flowing with concepts, and the ancient name you seek is like a tiny fish swimming downstream. In that sense, the stone is like a fishing boat drifting down the river, but the boat alone isn't enough. You need a fisherman experienced enough to steer it in the right direction. We couldn't do that ourselves? With a little practice, I'm sure you could. You have the strength and the talent. If you want to make sure this works, though, I could recommend someone to you. Who? Vichama, a legendary warrior and scout from our tribe. He's got a keen eye and a well-honed intuition. Even his ancient name means to seek. If you're fishing for a name, you're gonna want him on the boat. Vichama? Why does that name sound familiar? He's one of Auntie Atea's hot spring buddies. I've heard stories about him. Where can we find him? Ever since Malco passed, he spends most of his time gazing out at the scenery from the cliff tops. Follow the path that way, and I'm sure you'll find him. Thank you. We'll go look for him there. Good luck. I hope everything goes well. Where I'm from, if we didn't keep moving, we'd freeze to death. Literally. No time to lose.
Someone admiring the scenery from the cliff tops. Ah, that must be him! Hello there, are you Vichama? That's me. Did you need something? What? You're saying you can bring someone back from the Night Kingdom? How is that even possible? No, if you really think about it, anything's possible in that kind of place. But that would mean... Are you okay? You don't look so good. Everything's fine. I'll help you, but I do have a small request. After I help you find Kachina's ancient name, I want to use the stone to look for my friends as well. Your friend? Oh, why not mention someone named Malco? Is that who you're talking about? Yes, but I'd rather not get into it if it's all the same to you. That's not a problem. We agree to your request. Yeah. Since you're helping us find Kachina's ancient name, it's only right that we return the favor. Then we're agreed. Can I have a look at the stone? I see. From what I can tell, it functions almost like an abyssal pylon. Both connect the Night Kingdom to the living world. Once the connection is established, the abyss will come surging through the opening like a predator honing in on the scent of blood. So we have to be sure not to use it in a tribal settlement. Wow, you got all that just from looking at it? I just picked up on the basics, really. I still have no idea why it works. You said someone named Lali invented this. They must be a genius. I'll go find an open area and start setting things up. In the meantime, I need you to get 2 things for me. We'll go right away. What do you need? First, I'll need some hook ropes. Pretty much every store around here carries them, so no need to go anywhere special. Oh, and I need to build a net out of them, so make sure you get a good amount. Wait, are you saying you're going to use a real net to catch Kachina's ancient name? How does that work when one's tangible and one's not? By creating something tangible in our world, like a net, we can create a connection to a corresponding concept in the Night Kingdom. Basically, I'm going to use the concept of a net to catch something equally intangible, an ancient name. Oh, I see. What about the second thing you needed? Right. I need 2 chunks of obsidian. Once we bring the ancient names into our world, we'll need a place to store them. Normally, you can only get obsidian from the Children of Echoes, but I heard there's a traveling merchant from that tribe around here somewhere, so maybe you can try your luck there. Gotcha! All right, let's split up. See that clearing? Let's meet over there when you're done. Oh, and you can send someone with me if you want. In case you're worried I might take the stone for myself. What do you think, Chaska? There's no need. Lena spoke highly of you. That means you're trustworthy. I appreciate it, even though that doesn't mean much to me anymore. Anyway, it'll take some time to set everything up, so no need to rush. I'll see you in a bit. What an odd guy. He seems so defeated, but also really invested in the stone at the same time. I don't have any more insight than you, Paimon. Let's just focus on the preparations for now. Hang on, Kachina. We're coming for you.
time to lose. I could get used to this. No time to lose. Hello. Do you have any hook ropes for sale? Hook ropes? As in rock climbing equipment? Yes. How much for your whole stock? Oh, the whole thing? Let me see. That would be 30,000 mora in total. Deal? Deal. Wait, really? What, you want me to drive down the price? We just need these as fast as possible. Thanks. Oh, no problem at all. I'll even pass along some information on the house. These ropes are usually used by rock climbing enthusiasts. If you want to learn, Roka's the person you want to ask. All right, that's everything. Here you go. Now we need the obsidian. Let's go talk to the traveling merchant Bichama mentioned. Excuse me, do you sell obsidian? Why, yes. I've got a chunk for sale right over there. Perfect. Is that the only one, though? We actually need two. That might be tough. Tell you what, I'll take a look through these boxes over here and we'll see what we can find. Thank you so much. We'll wait here. Relax. Everything's going according to plan. I know, it's just... I could tell Vichama feels the same way about his friend that I do about Kachina. I hope this chunk of obsidian isn't the only one. Kachina always carries all sorts of shiny stones with her. If I was the one trapped in the Night Kingdom, she'd have a whole pile of obsidian ready in a heartbeat. Well, would you look at that? I did bring an extra. Here you go, young lady. How does it look? Perfect! Thank you. How much do I owe you? If you hadn't shown up, these stones would have just sat here collecting dust. I'll take 3,000 mora for both. Here you go. By the way, I heard you mention Vichama just now. You running an errand for him, then? How's he doing? Malco's been gone for 5 years now. It's about time he started to move forward. Do you know what happened between them? I heard about it in passing while I was out drinking one night, but I don't know all the details. Bichama and Malco grew up together, and even made a name for themselves together. Malco was an amazing fighter, capable of knocking out multiple opponents in a single hit, while Bichama excelled at scouting and analyzing the battlefield. The two made an excellent team, and managed to beat back the Abyss several times. 5 years ago, they both emerged triumphant in the pilgrimage, and were placed on the same team to fight the Abyss. But on the eve of battle, the Abyss launched an attack on their tribe, and Bichama suffered an injury to his leg while attempting to rescue someone. Then what happened? The team agreed that he couldn't fight the Abyss in his condition. Bichama didn't argue. He knew going to the front lines with an injured leg would make him a burden in battle. So they raised the issue with the Pyro Archon, and she agreed to let him stay behind. It's just... Malco and the others ended up facing hordes of abyssal monsters in numbers that far exceeded anyone's expectations. The team made an error in judgment, and they fell to the onslaught.
Vichama went into a deep depression after that. He Oi. blames himself for everything. You're not wrong. ฮะ But it's possible he chooses to blame ผมดู himself. มวยอยู่ Not because he did something wrong, but because he wasn't able to do anything at all. I've tried convincing him to move forward, to stop อันนี้มันคือเมืองใหม่ล่าสุดหรือมันเมืองอะไรอะพี่ ไม่สุดถ้าสุดจะเป็นเมืองพระจันทร์ละเป็นเมืองแบบดวงจันทร์ละอันนั้นนะพี่เล่นจบไปแล้ว ตอนนี้เนื้อเรื่องพี่กระจัดกระจายมากปอคือเล่นเมืองไหนได้กูว่าเล่นเมืองนั้นไล่ไปเรื่อยไม่มีความแบบเริ่มตามสเต็ปอะไรอย่างนั้นเมืองไม้โดดกลับมาเมืองไฟไปเมืองพระจันทร์เสร็จกลับมาเมืองไม้อะไรเงี้ยวนไปเงี้ยแต่พระจันทร์จบไปแล้วสนุกใช่ไหมในเรื่องมันก็เรื่อยคงอารมณ์เหมือนที่เล่นไฟนอลแหละค่อยไปหาในเรื่องอ่านเอาเล่นไปก่อนขำๆเล่นหาเกมเล่นหาคนคุยไม่มีอะไรก็เหมือนกับเล่นไฟนอลนั่นแหละว่าสูงเลยจริงเนี่ยเดี๋ยวรอน้องบอยซื้อมอนฮันมาจะได้มีเกมเล่นด้วยกัน อาจจะรอลดอีกสักรอบมาดูทรงแล้วยังหลักพันอยู่ขายอะไรใส่เยอะถ้าอยากเล่นยืมไปเล่นได้ก็ได้นะผมมีรหัสอีกรหัสนึงมาให้เหรอรหัสใครของผม เพื่อนเหรอรหัสเพื่อนแต่มันไม่ได้เล่นไงเอาจริงๆถ้ามีลองบอกก่อนอยู่เพราะว่าพี่เชื่อว่าต้องลองเล่นว่ะจริงๆมันควรไปโหลดเดโมมาเล่นก่อนเว้ยไม่บอกมันไปโหลดเดโมเปิดมันไม่ชอบมันไม่เคยเล่นเกมแนวนี้มาเลยมันอาจจะแบบแปลกๆหน่อยช่วงแรกเพราะเกมนี้คือแบบถ้าชอบก็คือชอบอะถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบเพราะพี่ก็เข้าใจได้อยู่เรื่องนี้เดี๋ยวทับไปหามันจริงมันจะสนุกตอนเล่นกับเพื่อนนั่นแหละใช่มอนฮันเล่นคนเดียวไม่หนุกตัวในพวกฮาร์ดคอร์ It's all here. When do we start? I've made all the necessary adjustments, so we're good to go. As agreed, I'll help you find Kachina's ancient name, and then you... ใช่ไหมมันมีเดโมใช่ไหมมีดินี่จะมี Go ahead. Yes. After Malko fell, I scoured the battlefield to see what happened. It turned out he wasn't bested by some impossibly powerful foe. He was dragged to his grave by the sheer number of enemies. If I had been there, I would have been able to sense the danger. I could have warned them not to advance. I've always blamed myself for what happened. But when you told me about Kachina, I realized there's a chance Malko might also be alive, fighting for survival in the Night Kingdom. But that happened several years ago, right? The Pyro Archon said all life within the Night Kingdom eventually becomes one with the Sea of Souls. There might not be much hope, but I still have to try. Malko and I promised each other, even if we never managed to root out the Abyss for good, we would fight together until the end. All right, let's get to it. I'll start searching for the conceptualized version of Kachina's ancient name. If you see any fragments scattered around the area, please collect them. Make sure you prepare yourselves for battle. As I said, the stone will link the mortal realm to the Night Kingdom. The Abyss will likely emerge in response. Look at that golden thing! It must be one of those fragments Vichama mentioned. Let's get closer!
No time to lose. Whoa, monsters incoming! Watch out, everyone! Brace yourself. This is gonna hurt. Disappear! Worthless! Here! Boring! Here! Worthless! Here! Here! Prepare to die! Tidal wave. Everybody stand back! Boring! How much longer, Bichama? Not long. We're getting close. No time to lose. Bichama! Quick, take it! I found Kachina's ancient name. Hang in there, Malko. Just a little longer. Something's not right. The power of the Abyss is getting stronger. The Abyss is corroding his body. Vichama, you can't keep going. You'll die. I should have died 5 years ago. I just need a little more time. Please, I'm almost there. Thank you. Whoa, watch out! The power of the Abyss is strong. This power. Hanging in there? Malko. No! Why can't I find him? Why? We can't wait any longer. Pull him away from the stone, Rualani. I already tried, but the power of the Abyss has him in a chokehold. It's like he's tied to the stone with an invisible rope. In that case, we have no choice. I'm sorry, Sea Molly. Get back! Chaska, wait! Ouch! What happened just now? It looked like the Spirit Speaker stone was... The stone's power was spiraling out of control. The only way to stop it was to destroy it. You were all caught in the shockwave of the explosion. You might feel dizzy for a while, but that's normal. Give us a heads up next time, will you? You're lucky we managed to dodge it in time. I thought I said to get back. Yeah, barely a second before you made it go poof. Not everyone has your reflexes, Chaska. We were this close to getting dragged into the explosion.
Okay. I'll be more careful next time. At least Kachina's ancient name is still in one piece. Wait, where's Vichama? Vichama! Vichama! I couldn't find Malko's ancient name. It must be completely gone by now. Once your ancient name disappears, there's no coming back. From the very beginning, I knew there was a slim chance, but still. And now, it's too late to save him. From the minute he left that day, it was already too late. Vichama. I'm sure he's heard enough condolences over the years. Let's just give him some space. Huh? What's that in your hands, Vichama? It looks like something's glowing. Huh? This is... Hey, Malko. Got any strength left? Not enough to swing a sword, but to say a few last words. Sure. Too bad. No one will get to hear them. I never thought I'd actually die on this mission. Not that I'm afraid to die. It's just hard thinking about my mom's face when she hears the news. สรุปจะแม่งปั่นที่บ่ายพี่แป๊บเป็นยัง อันไหนอ่ะ เนี่ยผมส่งไปให้เลยอะแม่งทำไออาจารย์เชนรับไหว้อนุทินอะแล้วก็แฮปปี้วาเลนไทน์เดย์อะ Pisak. Always had to beat me at everything, didn't you? Happy. Right to the end, you were never one for goodbyes. อันนี้สื่อไม่กลางนะครับ You're right. แกก็ไม่กลางนานรู้สึกได้ But just in case. Vichama, I'm so glad you didn't come with us. Don't be sad. Just keep on living. For the both of us. Was that a memory? Seems like we were able to salvage something after all. ไอเทงบอกรอบนี้ถ้าทะเลาะกันไม่ต้องเรียกกูไปเคลียร์ไปโหวตอะไรแล้วนะไอเย็ดไหม เองเด้อ Seeing his voice again, it makes me unbelievably happy. But it also brings with it an even deeper pain. A deeper pain? Why? Malko was always the type. น้ำตาจะไหลว่ะ But in that memory just now. เพื่อไทยยอมตบัดสัตว์อีกรอบไปร่วมกับภูมิใจไทยเพื่อเข้าไปแก้รัฐธรรมนูญช่วยนักโทษการเมืองคือเลือดเรื่องหัวสวเพื่อไทยแม่งเสียสละมากๆยอมเจ็บตัวยอมให้ประชาชนมองว่าตัวเองทิ้งประชาชน For all these years, I regretted not being able to fight alongside him to the end. And now I know, at the end of his life, he was thinking the same thing. Vichama. I'm fine. Actually, I heard Chief Wino wasn't really on board with your plan to go to the Night Kingdom. When you asked for my help, I hesitated too. I knew helping you find your friend's ancient name meant leading you one step closer to danger. But I also understood why you had to try. Everyone has regrets in life, but not everyone gets the chance to make up for them. Once allowed to fester, guilt strips us of our most valuable qualities as warriors. In that sense, we might as well choose the braver path. เยี่ยพวกกันสำคัญเสมอ หน้าที่ทำการสุชาติเลย
พวกกันสมุด I would have กูว่า fallen ว่า to the front lines no matter ไอ้เหี้ย what. แค่ Even สโลแกนมันก็ leg, สอบ there ไป are เอา still โกง things แล้ว I อะ could have done. That way, even if the outcome stayed the คิดว่า same, เท่ไง I สโลแกน still เท่ would ไง have fought alongside him to the end. There are critical junctures in life, and if you don't seize the chance to act, เท่ there's มาก no เลยครับ going พี่ back. That's something I had to learn in hindsight. But you're still at the crossroads of your journey, so I hope you can walk away without regrets. Thank you, Vichama. I feel even more determined now. สารน้าแหว่งจริงๆเลยโอ๊ยมีโอกาสติดคุกมากเลยแทบจะหาทางรอดไม่เจอเลยและโดนรับผิดชอบ And I intend to keep แพ่ง that อีก promise. เดี๋ยวพี่เต้ไปเยี่ยมนะแหว่งเหี้ยเหรอพี่เต้กูหล่อนครับ Strange. My body, it's... Once abyssal corrosion enters the body, a portion will fuse itself to your internal organs. Even though the traveler possesses powers of purification, the corrosion can never be fully eradicated. Thanks to him, though, you are only briefly exposed. Slowing your breathing and controlling your emotions should help you keep the symptoms in check. That does make me feel better. You seem very knowledgeable about all this. Just speaking from experience, that's all. Anyway, we've recovered Kachina's ancient name, so we're off to a great start. Let's get Vichama back to his tribe and tell Wine the good news. Oh, and apologize for destroying the Spirit Speaker Stone. We had no choice, though, so he'll probably understand. Right? Koichi, are you really gonna just stand there like that? I don't know what you want from me. I think you know exactly what I'm trying to say, Uncle Wina. I can hear it in your voice. Honestly, it's just one thing after another with you two. They're back. Koichi? What are you doing here? Don't play dumb with your own sister. You know exactly why I'm here. My apologies, everyone. I just need to borrow Chaska for a few minutes. You come with me. I'll be just a moment. Who is that? Koichi, Chaska's younger sister. Although the two aren't actually related by blood, it's kind of a long story. It's not really my story to tell, but I guess it's not a secret. You see, Chaska was actually raised by cuckoo sores. She was afflicted with a rare disease when she was a child, and abandoned in the wild as a result. The Abyss found her out there, all on her own, and tried to devour her. But in the end, all that did was trigger her will to live. That strength of will pushed her to survive. But it also planted a seed of conflict within her. Eventually, she was adopted by the cuckoo sores. Wherever they went, she followed, getting into fights right and left. For some reason, Paimon can totally imagine that. Well, when Chaska finally returned to human society, it was Koichi's parents who adopted her. At the time, Chaska still had a habit of getting into fights, so Koichi was always taking her around, apologizing to everyone. Ah, I remember those days. One of those fights was definitely with me. But, you know, kids. You're fighting one minute and your friend's the next. Eventually, she found a way to rein in that desire to fight. And now she's who people call to resolve conflicts. She's known as the Peacemaker. It sounds like she still argues with Koichi, though. Don't siblings usually stop fighting when they get older? That's partly my fault. Koichi asked me to stop Chaska from doing anything dangerous, but you probably know by now, once Chaska makes up her mind, there's no changing it. Oh, I get it. No wonder you tried to talk us out of going to the Night Kingdom.
Chaska even said that wasn't like you. I'm all for your adventure. You need to take risks when you're young, because by the time you're my age, you couldn't attempt something like that even if you wanted to. Better try now than live with regrets later. That's what I say. Still, I can understand where Koichi's coming from. In the end, nobody wants to sit back and let a loved one put their life on the line. All right, it's just the two of us now. You have 1 minute to explain yourself. I don't have anything to say. You don't have to approve, but you should know I only do what's necessary. That attitude is exactly the problem. It's like you don't care. You try to sneak off to the Night Kingdom behind my back and then play it down as if it's just a trip abroad. Well, technically I am going abroad, right? Again with the excuses! We agreed, didn't we? There are 4 levels of danger. If it's not something urgent, you can only engage in level 2 danger and below. You can only go up to level 3 if a situation is so dire there's absolutely no alternative. But a trip to the Night Kingdom? If that's not a level 4, I don't know what is. And you were just going to sneak into the place without saying anything. What do you mean, sneak into the place? I always planned on walking in there with my head held high. You bought off Uncle Wina, didn't you? He promised me he'd stop you from doing anything dangerous. Oh, it's like he didn't even try. You feel like he went back on his word. What if I told you my mind was made up, and there was nothing he could have done? Not even by force. Oh, I knew it! So he did try to say something, but you didn't listen. This is important. If you were in my shoes, you'd make the same decision. You don't know that? I'm a doctor, and I handle logistics. If you're going to waltz into a dangerous situation where you could lose control at any moment, it's my duty to say something. All right, whatever. Anything else? You... What do you mean, anything else? Why don't you reflect on what you've done and promise me you'll stay put? Time out. Is this one of our normal arguments or a serious one? Chaska, does it sound like I'm joking? Then... you need to know something. What happened to Kachina was partially my fault. I can't leave her there to die. That's not who I am. But the person you become when you lose control, that's also not who you are. That's a different issue. You said it yourself. A person is only as good as their morals. If I want to live in Natland, I need to display qualities that make me worthy of this nation. I've also told you that managing your condition is equally important. Sometimes you have to make sacrifices. All right, let's stop this here. If we keep going, I might actually have to get serious. And I think Wina prefers his roof attached to his house. Is that a threat? That sounds like a threat to me. Koichi! Younger sisters are supposed to listen to their elders. So, you're really going to go, no matter what I say? I'm supposed to be your sister. Then support me. I'll be back. All you have to do is wait. Chaska. So, that's it. Why'd you have to turn out to be so darn annoying? You two are something else. Something you wanted to say? I know you aren't related by blood, but you two sure are similar. Really? You know, I said that very thing to Koichi not too long ago, and she reacted the exact same way, down to the very tone of voice. It's not my place to get involved, but I will say this. Try to spend a little more time with your sister. You're tough kids. That doesn't mean you have to go it alone. Thank you. Anytime. All right. If you're done with the Spirit Speaker Stone, you might as well hand it over. According to Kinich, it's an important ceremonial artifact, so it'd be safer to keep it with me.
about that. If only Tone Deaf Bard was here, he could have repaired it just like the Holy Liar. The Spirit Speaker Stone might be 2 stones now. Huh? I see. Sounds like it was an urgent situation. If someone's life was on the line, then you had no choice. Still, Citlali's going to be a nightmare to deal with now that you've broken her stuff. I'll explain everything to her later. Stay safe out there in the Night Kingdom, okay? I'll wait here for your safe return. We're back! We found Kachina's ancient name, too! Well, it's fairly complicated. Let me give you the condensed version. The Fatui again? We can't go anywhere without them causing trouble. But what if the Fatui finds out you've lost your power? Won't they try to take advantage of the situation? That's why it has to be our little secret. No one else can know, or we're asking for trouble. Look, I wish I could offer you some sort of consolation, but I won't lie to you. With multiple factions closing in, there's nothing comforting about the situation we're facing. Still, all you need to do is focus on your goal. You can leave the complicated matters to me. I can also step in on the Pyro Archon's behalf. There's a limit to what I can accomplish, but I'll help you however I can. There's no need to be so modest, Yan-san. Your incredible strength has long been a well-known fact. You're the pride of your tribe. Archon, I'm sorry about before. You have so much on your plate, so much that you have to worry about. But all I could do was focus on my own feelings. You have nothing to be sorry about. We all get overwhelmed by our emotions, myself included. Your reaction to Kachina's disappearance, I understand that feeling very well. Well, now that we have Kachina's ancient name, let's go track her down. Follow me. What is this place? Hey, isn't that Atea's talisman? Good eye. This is where I store all the various mementos I've collected. Wow. I've never seen this place before. There's so many things in here. It looks like there are items from every tribe. Collecting them must have taken a lot of effort. I suppose you could think of it as a hobby of sorts. In Natlan, everyone grows up listening to the stories of heroes, and physical items do a far better job of preserving those stories than our own memory. Now, I still have some preparations to make for the ceremony, so feel free to take a look around in the meantime. If you're curious about an item, I'm more than willing to tell you about its origins. All right, we'll have a look.
ได้มากเพิ่มร้านซื้อให้หน่อยดิงั้นเราใส่นี่ของไปด้วยถ้าเราของเรามีอะไรก็ต้องไฟแล้วเดี๋ยวนี่ไอ้เยอะแล้วนะโปรชัวร์นี่ก็คือเป็นหมึกสีขาวครับหมึกเด็ดนี่คือสีขาวบนแผ่นใสใช่ที่โดนน้ำได้ใครไม่เคยลองร้านไม่ได้ไม่เคยลองลาตื่นมาวิ่งไปดูเมลอนวันเมลอนคิวเมลอนโฟเมลอนฟูไอ้มีเด็กนะมันก็สุดเลย Hey, there's a fishing rod here. It must have belonged to the people of the springs. That's right. It belongs to a legendary fisherman named Matavaru. I have his entire set of fishing equipment, actually. He and I met in a tavern. He told me about a particular kind of giant fish and his meticulous plan to catch it. In his eyes, I saw a hunger and a strong fighting spirit. To him, the sea was the battlefield upon which he staked his honor. So, did he do it? The next time I saw him, he was covered in scars. It turned out the fish he sought had been corroded by the abyss. He managed to kill the fish, but sustained a serious injury in the process, which meant he could never go deep-sea fishing again. Can a fisherman claim victory if he fails to bring back his catch? That's what he asked me in the end. Well, Paimon thinks you won. That was my answer as well. The experience was far more valuable than the prize itself. In the end, he didn't want his tools to go to waste, so he gave them to me. Wait, that means you also know how to fish. Maybe we can go head-to-head sometime. Everybody. สั่งนี้ในไลฟ์เขาถามมาขอตั้งนี้ว่าถ้าด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ The powder still needs some time to settle, so let's wait a little longer. Well, what do you think of my collection? Do you feel like you have a better understanding of Natlan's culture now? Yeah! If each item represents a different story, seems like Natlan's really been through a lot. Does every item hold a special memory, just like Atea's talisman? That's right. The items in my collection actually serve a similar purpose to the ancient names passed down among the tribes. They demonstrate the true shape of time. The shape of time? Most people perceive time as a linear concept, almost like a straight line that can only move forward. We cannot change the past or predict the future. But there's also a different theory, one that I believe to be closer to the truth. Namely, that the past, present, and future all exist at once. At once? Paimon's not sure she understands. Let's say your journey ended right now. Thinking back on your experience in each nation, which one would you say was the most important? Exactly. Even at the end of your journey, the things you experienced along the way don't cease to exist. They become part of who you are. Take out a portion of that journey, and you would likely make very different decisions, and eventually arrive at a very different destination. The future is the same way. It exists even though it has yet to come to pass. We just lack the means to perceive it. Of course, there are those with the power to foresee the future. They simply call it by a different name. Fate. You're quite familiar with that concept, I would imagine.
exists. Humanity excels at living in the present, but too often we forget the past and neglect the future. While the pilgrimage and the Night Warden Wars lead us to a better future. Only by uniting the people of Natlan across countless eras can we fight back against an enemy as formidable as the Abyss. To come up with such a set of rules, the first Pyro Archon must have possessed a level of insight I can only imagine. That's correct. At first, he was a mortal man with no special power. After he ascended to the Divine Throne, he used it to borrow power from the heavens and establish the rules of Natlan. Namely, a framework through which ordinary people can ascend to Archonhood. By holding the pilgrimage, we're able to determine the strongest among us. And when that person ascends to the Divine Throne, their inner flame will awaken. In addition, the sacred flame will grant them significant knowledge and memory of this land. After all, that's how I came to know everything I just told you. So, it all comes down to the power of the Divine Throne and the rules. Wait, is that a family portrait? Yes, that's my mother, father, younger sister, and the little saurians we raised. I turned a piece of my dad's leather armor into a canvas and commissioned a famous artist to paint our likeness. Your sister is so cute! It looks like the two of you are really close. Paimon was having a hard time thinking of an Archon as an ordinary person, but seeing this portrait, it kind of makes sense now. It really doesn't look like there was anything special about you before. Oh, wait, is Paimon allowed to say that? A little late for that question, don't you think? Sorry! Paimon's so sorry! Paimon's mouth works faster than her brain sometimes. It's all right. I'd never get upset over something like that. No matter what others may say, my past is a precious part of my identity. I'm forever proud of the life I used to lead. Becoming the Archon doesn't mean you sever ties with your family. The position just comes with a lot of responsibilities, so it impacts how often you get to see them. My father made the most delicious stew, so my sister would often bring me a large pot of his cooking, and he would sit on a blanket and eat it together. One time, we didn't close the door securely, and the saurians you were raising ran into the room and knocked over the entire pot. My sister immediately burst into tears. The two troublemakers were going for the meat, but when they saw my sister's distress, they froze on the spot. I still remember the way they laid there, sulking like a pair of children, even after making such a mess. It was frustrating, but in the end, all I could do was comfort my sister and move on. Wow. Isn't that what being a family is all about? I think about that story a lot, actually. As the Archon, I made a vow to defend this nation, and experiences like that, they remind me exactly what I'm trying to protect. Well, what happened after that? This portrait looks pretty old. Your sister must be all grown up by now, right? I believe she ended up working as an architect and artist. She built many houses and crafted many beautiful works of art. Anyway, that's enough about me. Now that the powder is settled, we can begin. Ian-san, Mulani, Chaska, over here, please. Place the ancient name up there, and then we'll begin. Surely as the echoes of life resound through heaven and earth, so too shall our stories remain eternal. Ancient name, take us to your fated bearer.
Allow her to answer our call. Am I hallucinating again? Kachina, are you okay? Huh? I'm not seeing things, am I? Is the Abyss playing tricks on me again? It's okay, Kachina. It's just us. We're trying to find a way to bring you back. Everyone, you have to listen to me. I've been investigating the Night Kingdom this entire time, and I figured out what's wrong. The Wyab is being affected by the Abyss. I was waiting for the Wyab to send me back, but then this really strong monster came and it almost killed me. The Wyab saved me, even though its power is weakening, so I've been hiding from the monsters while trying to find a way to help. The Night Kingdom has become a huge mess, though. I keep hearing these awful sounds and seeing really horrible things. Don't listen to those sounds, Kachina. The Abyss is trying to strip you of your sanity. All you need to do is stay safe and wait for us. We'll be there shortly. It's okay. I feel so much better now that I've had the chance to talk to you guys. You don't need to worry about me. I've never been strong or special at all, really. So I don't blame anyone for forgetting about me or leaving me behind. Just knowing you care is more than enough. I'll find a way back. You don't have to put yourselves in danger to come rescue me. You're always like this, Kachina. Now's not the time to act tough. We're coming for you, and that's final. I don't know what lies the Abyss has been feeding you, but I'll tell you something right now. Nobody here sees you as a burden. You're a victor of the Night Warden Wars, a hero of Natlan. All you need to do is wait for us to rescue you, and you'll get all the applause and recognition you deserve. I'm really scared. Everything's so dark and creepy here. And I want to go home. Still, I don't want you to put yourselves in danger because of me. I don't want to hold anyone back ever again. All you need to do is place your trust in us, just like you always have. No one fights alone. We're not leaving you behind. Not ever. Yeah, we're so close, we can't call it quits now! Thank you. Be careful. Looks like we've lost contact. Now comes the most dangerous part. You have to traverse the Night Kingdom in your physical form. This entrance to the Night Kingdom was left behind after an abyssal invasion. Even a brief amount of time inside could expose you to corrosion. I know. I'm prepared for that possibility. All right, then I wish you all the best. I'll tell Koichi to be ready just in case. She's very experienced in dealing with abyssal corruption. That face you just made. Don't tell me you two got into another argument. No, I just feel bad for creating more work for her. I'll go with them too, Archon. The more people, the stronger the party. Thank you so much for your help, everyone. It really means a lot that you're willing to brave these dangers with me. And there's no time to lose, so let's get going. Now that I've lost my power, I won't be able to provide much practical support. But I can still keep an eye on the situation from here. Eon-san, I know it's unlikely, but if you encounter a situation you can't handle... That won't happen. I hope not.
No time to lose. Yep. Yep. Worthless! So we're underneath Natland right now? It looks nothing like Paimon was imagining. That's because in the distant past, Natlan was home to an incredibly advanced civilization ruled by dragons. Humans only established their own society after the fall of the dragons. So these are Saurian ruins? Wait, you mean like the elemental sovereigns? They had their own advanced civilization? Yes, a really long time ago. Very few records have survived until now, so no one really knows what the devices here are for. These ruins have been abandoned for a long time, but with the recent increase in Abyss activity, the installations around here have somehow been activated again. So what you're saying is, we're not in for an easy trip to the Night Kingdom. No. It's going to be obstacle after obstacle from here on out. Why are you all laughing like that? It's creeping Paimon out. It's the pre-adventure excitement kicking in, right guys? Of course. I'm eager to get started. Then let's go. We won't let anything stand in our way. Seems like the road ends here. How should we get across? As a professional trainer, I think you could stand to build up your endurance, Paimon. Professional trainer? Paimon thought you were a warrior from the Collective of Planning. Well, that goes without saying. But I actually work as a sports coach. I provide professional guidance for many of Natland's popular sports. And I don't just mean physical training.
Those guys look familiar. We've fought them before. Let's go. Show no mercy. Boring. You're mine. Out of the frying pan. Evil conquering. Cheer. Let's light it up. Teamwork is Eat this! Shouldn't let your guard down. Useless. Whoa. The place we need to go seems really high up. Bring it on. Booba, get them! Lament! Worthless! Worthless! Cheer! Let's light it up! Everybody stand back! Brace yourself! This is gonna hurt! You're toast! Disappear! Shut it! Cheer! Out of the frying pan. Why do they never miss? Huh? Teamwork is dreamwork! Shouldn't let your guard down. Eat this! Off we go! I'm going in!
This is the final stretch. We just need to climb up, and we'll be there. Nothing to it. Easy for you to say. This must be the entrance the Pyro Archon told us about. The one ripped open by the Abyss. Yes. There's something in the depths of this place that feels familiar, yet also foreign. We actually have to go in there? Okay, Paimon just needs to psych herself up. Don't push her through before she's ready. Hey! You don't have to drag Paimon! You're pulling too hard! Looks like we made it. This is the Night Kingdom. It looks so different from what I imagined in the stories. That overflow of energy is probably what trapped Kachina here in the first place. From this point forward, everything we know about the real world no longer applies. Anything can happen here. Paimon's more worried about how we're gonna make it out. We obviously can't go back the way we came. Do you see that patch of light on the ground? It's shining down from that fissure in the sky. Oh yeah, right in front of us. So that's coming from up there? Oh, it's so high up. Did we really fall that far down? Just like I said, our real-world knowledge doesn't apply here. We fell all this way, yet came out completely unscathed. If this was the real world, we'd have to climb our way back up to the entrance. But here, all we have to do is stand underneath the light and offer a prayer. That's it? Right. We still got a job to do. So that means all we need to do is find Kachina and bring her to this location. Exactly. This light is streaming in from the real world. It's a link between the two realms. The terrain looks difficult to navigate, and the visibility's not great either. How are we supposed to find Kachina in these conditions? Yeah, these floating black things don't look super friendly either. Those are all manifestations of abyssal power. Be careful. Ghost! A talking ghost! Calm down, I'm here to help. You're the ones who helped Vichama, right? Yes, I'm Vichama's friend, Malko. I was completely lost to this realm until I sensed a mysterious power calling out to me. It's like it was seeking me out, attempting to reassemble the pieces of who I used to be. Of course, it could only do so much. I'm sorry I can only appear before you in this imperfect form. No, we should be the ones apologizing. If the Spirit Speaker's stone hadn't become corrupted by the Abyss, we could have done much more. But we had to destroy it. Otherwise, Vichama and his tribe would have been in danger. Of course. Thank you for protecting him. I never imagined that, even after all these years, he'd still take such a risk for me. Under the power of the stone, it felt like our souls were connected. Turns out even our regrets were exactly the same. Whether in triumph or death, you want your best friend by your side. Exactly. That may not be in the cards for us, but it's not too late for you. You're looking for a young girl from the Children of Echoes, right? She's being chased by an embodiment of abyssal power. I'd like to help her while I'm still in this form, so follow me. Be careful. This place has been severely corroded by the Abyss. Paimon didn't realize it had gotten this bad. It's like a seething volcano ready to engulf our world at any moment.
wandering. Stick close to me. My power will be able to ward off attacks for the time being. We won't be able to keep this up. Let's try another route. This way. Not good. More monsters. We shouldn't waste our time on them. No time to lose. Brace yourself. This is gonna hurt. Oh, Paimon can't see anything! It's easy to get lost here. Just stick close. Did you hear that? What? Never mind. It was probably just my imagination. Don't scare Paimon like that! I heard it too. It was a voice from the abyss. What did it say? It doesn't matter. It certainly doesn't harbor good intentions. Paimon just heard it too! Let's keep going. Paimon wants to get out of this place! We're here, Kachina! Oh, honey? You made it! Looks like our reunion will have to wait until we take care of these monsters. Good idea. Let's go! Let her rip! Out of the frying pan! Everybody stand back! The day has finally come. You're here. You're finally here. Thank you so much. That monster can appear from anywhere. It almost caught me a bunch of times. The YF's power helped keep me hidden, so I just tried to stay out of sight until you got here. Had a girl. You did so well. And most importantly, you weren't hurt. Should we start heading back then?
Actually, I have a request. Will you come visit the Wyab with me? I can't exactly put it into words, but something's wrong with the Ode of Resurrection. And I know it has something to do with the contamination from the Abyss. That was the Pyro Archon's theory as well. Everything we've seen here certainly seems to back it up. In the Night Kingdom, there are 6 main totem poles representing the Wyab of each tribe. You can think of them like the body of each Wyab. Additional totem poles, like the ones around here, serve as proxies to which the Wyab can extend their consciousness. There are countless proxies scattered around the Night Kingdom. Through them, the Wyab can extend their consciousness over the entire realm and track down souls no matter where they roam. But if a proxy were to become severely contaminated, then a soul could become lost within the Night Kingdom. Judging by the current situation, I don't think we're dealing with just one contaminated proxy. Even if we could drive back the abyssal power from one of them, that probably wouldn't even put a dent in the problem. Still, we can't just leave the Wyab to suffer. It's protected me this whole time. I agree. We might even manage to draw out the monster that's been hunting Kachina. Getting rid of the monster might slow down the deterioration of the Night Kingdom. Kachina? What's wrong? Nothing. Just a headache. And that voice again, telling me to abandon the Wyab and leave this place. Maybe we really should leave. Kachina's already been here for too long. No, I'm fine. I don't plan on listening to that nonsense. I can hold on. Just up ahead. I'll lead the way. Besides, I can still fight, so please, help me out a little longer. Listen to me, Kachina. We'll come with you, but that's because we want to help the Wyab, not because we have something to prove. You don't have anything to prove either. It's okay if you reach your limit. We'll be there for you. All right. The sooner we get this done, the better. We've already come all this way, so we might as well try to get to the bottom of this. Let's go. This way. I'll stay here and try to stall the Abyss monster. All by yourself? That's too dangerous. It's all right. I may not be as strong as that monster, but I'm definitely more familiar with the area. Besides, I don't have much time left. If you're anything like my friend, I'm sure you're not particularly fond of goodbyes. So go. Achieve your goal, and return to the world where you belong. Thank you for everything. You're a true hero. Thank you. No one fights alone. Does your head still hurt? Let me help you walk. I'm fine. I'm fine. You should know I'm made of stronger stuff than that. Wyab? Wyab! I'm back! My friends and I are here to heal you. Wyab? Can you hear me? Wyab? So we were right. The contamination is already too severe.
It's preventing the Wyab from answering our calls. Alright, get ready, everyone. Time to purge the abyssal energy from this place. Careful. We've got company. Already? You really think that puny soul could slow me down? Courage in the face of futility is pure folly. He tried to get in my way, so I disposed of him. You killed Malco? He would have dispersed with or without me. Rather than worrying about him, I would urge you to focus on yourself. You may have defeated others of my kind in the past, but underestimate me now, and it will be to your peril. No, the power of the Abyss is intoxicating. The destruction it seeks captivates like a masterful work of art. I strive only for the opportunity to see it up close. I thought this naive little girl was an exception, but it turns out humanity is full of lambs willing to offer themselves up to the slaughter. That is the tragedy of your short lives. You understand nothing of all-encompassing power. Ancient names, pride, friendship, all empty ideas invented to give you a false sense of self-worth. They possess no power at all. The Pyro Archon created those grandiose ideals out of pure selfishness. Anything to avoid sharing power. Anything to avoid handing over the primordial gift to ordinary people like you. Don't believe me? Then ask yourself, why is the Pyro Archon strong beyond measure, while you, Kachina, remain so pathetically weak? Kachina! Give me your hand. Feel that? I'm right here next to you. Thanks, Moalani. You're right. I have nothing to fear. Because I'm not alone anymore. You're right. Maybe comforting ideals don't have any power. But you also couldn't be more wrong. You've never had to work for your own strength, so you will never understand the true source of our power. What? The courage we have to stand before you and not back down? It comes from our friendship. The power lies not in the ideal itself, but in our commitment to upholding that ideal, and in our decision to stand together and fight! Well said! Let's go, Kachina. It shouldn't take more than 2 of us to handle an enemy like this. Sorry in advance, but you deserve what's coming to you! There aren't many in Natlan who can beat us when we're together. It's time he got a taste of that kind of power. From the ashes to this world anew. Amazing! The time for my coming. Check this out. Best of luck. Here goes!
That's what he gets for underestimating you two. Fantastic work, Kachina. Absolutely fantastic. This makes me so unbelievably happy. I'm happy too, Mualani. Together we really are unstoppable. Huh? What's happening? My ancient name is glowing? But I thought I didn't bring it with me. It's probably a projection from the real world. But that doesn't explain why it's glowing all of a sudden. Wait, does that mean you're... That was a bold move. Diving headfirst into the fire to save your friend. Especially in a place so overrun with abyssal corruption. Still, seeing you pull it off was really something. Everything you said was exactly right. As isolated individuals, we stand no chance against the power of the Abyss. It took years' worth of scars, and lots of unnecessary suffering, for me to understand that for myself. The Pyro Archon's plan will unite us as one. Everyone has a part to play. Only then will we have the power to defeat the strongest of foes. Who are you? Tupac, a warrior from the people of the Springs. I fought against the Abyss during the invasion 500 years ago. I've heard that name before. You were the giant who saved all of Natlan. Since you were able to awaken my words from your ancient name, that means you have fully embodied the aspirations of the Wyab. Under the name Umoja, you shall unite the tribes and save Natlan from its impending doom. Me? As long as blood still runs through your veins, even the tiniest spark of steel against stone can ignite a flame. Its blaze will become one with the gaze of all Natlan. Even amid everlasting darkness, our bonds remain eternal. What's wrong, Mualani? So many memories. My brain was just flooded with everything he once knew. So that's what happened. What do you mean? Did you just figure something out? 500 years ago, they foresaw the very crisis we're facing now. Efforts to save Natlan started all the way back then. We can go over the details once we get back. We shouldn't linger here longer than we have to. I know bits and pieces, but I had no idea Mualani was also part of the plan. This sounds like something that's going to need a lot of explaining. Let's focus on saving the Wyab first. Okay, that should be enough. Wyab? Wyab? Can you hear me? I hear your voice, Kachina. My dear child. Great. Well then, I'm afraid it's time to say goodbye. I just wanted to make sure you were okay before we leave, but we can't afford to stay here any longer. I was going to ask why you bestowed an ancient name upon someone like me, but it's okay. I'll keep searching within myself for the answer.
I'll never stop trying to improve my strength. One day, I'll live up to the hero you saw in me. You are already an outstanding child in my eyes, Kachina. No matter what happens. Huh? You are all my most beloved children. It has always been my honor to protect and nurture you. Your ancient name is just that, a name. Much like your parents chose to name you Kachina, I also gave you a name, but it need not define you. Focus on who you want to be. You are already worthy of your name. Now, you need only devote yourself to becoming a better you. The story of your ancient name is for you to continue. Just like your parents, my love for you will never change, no matter what the future holds. Thank you, Wyatt. It gladdens me to see the Pyro Archon's plan move another step towards completion. But it's time for you to leave this place. The situation here is getting worse. Go now, my children. Save Natlan on behalf of all you hold dear. I know we've never met before, Wyatt, but I just wanted to say thank you for encouraging Kachina. It was exactly what she needed to hear. Whoa! What's going on? An earthquake? We're out of time. It's the power of the Abyss. Quick, we need to run! It's a Sealy! The Sealy opened the way for us! Is this retribution? Whoa! What's going on? We're out of time. It's the power of the Abyss. Quick, we need to run! It's a Sealy! The Sealy opened the way for us! The opening in the sky! It's closing! We need to hurry, or we'll be stuck here! Watch out for the falling rocks! Quick, through the middle! Come on, faster! We'll never make it! You've done well. Now come home.
The Pyro Archon saved us. But she's not here. Yeah, didn't she say she used it all up? She's still in the speaker's chamber. What we saw in the Night Kingdom was just her consciousness. So you're saying her consciousness did all that? Every great display of power comes at a price. You must feel terrible, Kachina. Just hold on. We'll get you to a doctor soon. Let's get back to the stadium. The Pyro Archon said she'd have a doctor waiting for us. I recommend getting a full checkup, just to make sure no damage gets left behind. Paimon feels okay. What about you, Traveler? Right. You always seem to do pretty well against the Abyss. Let's get going. We need to share what we learned in the Night Kingdom as well. Right. The YUP mentioned something about the Pyro Archon's plan. What is it exactly? I'll let her explain everything. We're all a part of the plan now. Every move we make from here on out will decide Natlan's ultimate fate. Huh. There's a lot less stuff here than before. It's good to see you all here in one piece. I know you must have a lot of questions, but let Koichi check you over first. It's best not to let any lingering effects of the Abyss go untreated. Thank goodness you made it back. I came here as soon as the Pyro Archon told me about your plan. Take a seat, everybody. I'll examine you one by one. All right, that should do it for now. But just to be safe, I'll perform another checkup in a couple of days. I have to say, though, I've never seen anyone react to the Abyss like you, Traveler. It's like you're completely immune to its power. He always has been special like that. He can even purify its power. Wait, now that you mention it, Paimon doesn't think she's affected either. Given the current situation, that ability will likely play a great role in the events to come. Of course. I still have patients to see, so I'll head out. Thank you, Koichi. All right, all right. We might not see eye to eye, but we both had good intentions. Just give it time. I'm sure we'll figure things out between us one day. Yeah. All right. There's so much to discuss, I don't even know where to begin. You've seen it for yourselves now. The devastation in the Night Kingdom. I'll get straight to the point. Natlan is on the verge of destruction. It's very possible our nation has less than a year before total devastation. แล้วอันนี้คือปิดไมค์ด้วย เปิดแล้วครับผม ติดหญิงเธอด้วยปิดไมค์ เปิดแล้วครับผมใครปิด แจกกระเป๋ายังแจกกระเป๋ายัง
But I've จัด only อยู่ ever disclosed that เราไปโหลด กำ เด ลัง โม นะ ยังเดโมอะโหลดยัง with me to save this ยังเลย กดโหลดไปก่อน เอ ดิ อ nation is not a recent development. มันโหลดมันเล่นมันมีเดโมเล่นได้ด้วยเหรอ มี ได้ This initiated 500 มอน years ฮันไว จะได้รู้ว่าชอบไม่ชอบก่อนเลยยังไม่พูดถึงเรื่องซื้อเลยลืมนึกไปควรจะลองเล่นก่อน 500 years ago. All the มัน nations of มัน that were มันเล่น invaded ได้ by the abyss. นี่ใช่ไหมต้องลองเล่นก่อนใช่ไหม ควร Natlan ก็ never had ไม่รู้ไง stable and deep-rooted โอ้ภาค heroes, วาย so 1,000 we ภาค suffered. โว267 บาท The battle against the abyss was exceedingly ภาคเวิร์ long, ต่อมีภาคเวิร์ปะ brutal. มีถ้าภาคเบอร์แนะนำว่าแบบ ซื้อเป็นแพ็คไปเลยอ่ะ ดีสุด แต่ โอ้โหมันก็ไม่ใช่200สิว่าอย่างนี้ ไอ้มันเท่าไหร่ ซื้อเป็นแบบ ดู ถ้าซื้อแบบไอบอลไปด้วยอะ แต่พี่ไม่มีไอบอลมั้งถ้าพี่จำไม่ผิดอ่ะเหมือนพี่ก็ทิ้งไม่นานเหมือนกัน The forces of the abyss have merely ไอบอลต้องซื้อแยกปะ underground. ฮะ Their threat to ไอบอลต้องซื้อแยกปะ remains as real as ใช่ พี่เหมือน โอ้ถ้ามีไอบอลด้วยมันจะเป็น900 กว่าบาท อ๋องั้นก็ซื้อธรรมดาเถอะคุณนึกว่าแบบ400อะไรอย่างเงี้ย ถ้าแพงเลยไม่ต้องมันภาคเก่า เฉ แล้ว พาะไอก็เฉพาะไอบอลเฉยๆคือ มันคือยังไงวะ ก็คือภาคแยกแบบแมปใหม่ตัวละครใหม่เทียบมา ใช่ใช่ แล้วก็มีแมปใหม่ แต่งั้นนะ แต่ก็มีคนแซวว่ามันเป็นมอนทาสีป่ะก็ด้วย มันก็มีแต่แบบถึงมอนทาสีมันก็เป็นแมคานิกใหม่ มีท่าใหม่แค่ปีใหม่อะไรไม่ใช่ย้อมสีแล้วเลือดอึดขึ้นแล้วตีแรงเล่นเล่ไป เฉพาะ DLC เฉยๆ200 กว่าบาท ถ้าซื้อเกมกับซื้อ DLC รวมกันตกอยู่ประมาณ400 ก็จะกูงงมาก 900 กว่าบาทคือ include 199 ไอเทม อ๋อไม่ต้องเราไม่ต้องการของตกแต่งเราต้องการแค่ไอซ์บอลกับตัวเกมหลัก ใช่ไอพวกแอดออนชุดถ่ายเหวเหวอะไรคัสตูมอะไรไม่ต้อง อันนี้มันจะมีแบบ include 2 อันคืออยู่ประมาณ 400 กว่าบาท นั่นแหละปกติมัน400ก็เลยสงสัยว่ามัน900เลยมันแค่ ถ้าไม่แน่ใจก็แคปจอมาเดี๋ยวแชร์จอมาว่าจะซื้ออะไรเดี๋ยวดูให้แต่ มันมีอย่างหรือว่าควรแบบรอแล้วไปโวเลย จริงๆแนะนำอยากให้เล่นอันใหม่ล่าสุดมันสนุกกว่าหมายถึงว่าวายมันก็แบบมีแมคานิกเท่กว่าเยอะกับเวอร์อะ พี่จำวัวไม่ได้แล้ว เวอร์มันก็เก่าๆช้าๆหน่อยอะ แต่ว่าส่วนใหญ่คนก็จะเปิดที่เวิร์นะหมายถึงว่าแบบคนที่เล่นต่อวายอ่ะเหมือนแบบมันคือเกมปูอ่ะมันไม่ใช่ภาคต่อหรอกแต่หมายถึงว่าแบบคนที่เคยเล่นเวิร์ส่วนใหญ่ก็จะซื้อวายเปิดโลก ขอถามหน่อยว่ามันกดโหลดตรงไหนอะ แชร์จอหน่อยดิ We can only rely on our own methods. A human life is like แป๊บขออนุญาตแชร์จอ if you want ไอเนี่ยท้าทายคอมใหม่ก็บายก็ได้ placed my life within the sacred flame. อ่านก่อนเลยคอมเมนต์ Windows 10 Pro 11 ผ่าน i5 ผ่าน RAM 16 ผ่าน 2060 อุ้ยผ่านสบายมา ก็ไปดูเลยที่คอมใหม่ มันจะแน่จะแค่ไหนกับกูเชียววะฮะ เดโม ไม่ได้รัน 4K ไม่มีเดโมอ่ะพี่เดโมมันอันนั้นมันน่าจะเป็นของเบต้าเฉยๆว่ะ เฮ้ยใช่หรอ มันน่าจะตอนนั้นที่มันเปิดเบต้ามันเอารหัสกูไปโหลดก่อนก็ได้ปะ ภาคเวิร์ภาควายไม่มีเดโมทั้งคู่เลยหรอเป็นไปได้หรอวะ ไม่มีครับ จริงจังแต่ถ้ามีมันจะขึ้นเลยปกติเข้าใจอยู่ ไลท์อย่าไปเล่นไลท์วัวเล่นไลท์เยี่ยมยาอ่อนปั่มก็หนุกแหละแต่มันเร็วมากไลท์มันลงใน Nintendo อ่ะ Hunter เสิร์ชเดโมจะเจออะไรไหม ไม่มีครับ กลายเป็นอะไรเนี่ย Monster Girl Hunter Demo เฮียอะไรเนี่ย What the fuck just like great heroes of old. ไอ้บอลเอารหัสกูไปโหลดก่อนไป So that means กดโหลดไหนโหลดเอาไปทำโหลดไว้เล่นเหรอหรือยังไง โหลดไปเล่นก่อนนะเพราะแบบกูไม่อยู่ไงไม่อยู่คอนโด เดี๋ยวก่อนก็ได้เว้ยชิวยังไม่ซีเรียสแค่สแตมป์ไว้ก่อนเดี๋ยวรอพี่แป๊บบอกว่าให้รอว่านู่น รออีก3 รอบกูว่าปีหน้าแหละว่ามันจะนี่ใหม่เพราะว่าถ้ามันจะลดจริงอ่ะมันต้องรอ DLC ใหม่มันออกก่อนเหมือนแบบเวิลด์ก็จะออกไอบอลอะไรอย่างเงี้ย ชิว แต่กูงงไม่มีเดโมได้ไงวะ นั่นมันน่าจะมีแค่เบต้าแหละพี่ที่ลองเล่นกัน
Once again, ชิวชิวชิ comes down ว to the deterioration of the Night Kingdom. โอเค Communication between the sacred flame เดี๋ยว and จิ the ไป world อา has บ been น้ำก่อนนี่ไม่ได้อาบน้ำเลย Just like จัด how ก the ระเป๋าอยู่ Book แต่ of ยังรู้สึกยังไม่เสร็จเลยมั้งเนี่ย failed to bring Kachina back. วิจารณ์อะไรเยอะแยะ It's just another tactic the Abyss is กำลัง using ดู against us. คุยให้คิด The ของหยุ่น Abyss may not possess intelligence, คืออะไร but วะ its methods certainly aren't easy to มี counter. ใครว่าหยุ่น If we want to unblock แล้ว the ก็อา information จารย์ being passed on, my presence แล้ว alone isn't enough. The ancient name bearer must เอา establish คุย a การเมืองสนุก firm ดิ connection to their name. หยุ่นสุทธิชัยแล้วมี Tried ใคร my บ้างวะ best to help them from the โอ้พี่แป๊บ sidelines. ได้นี่ไปยังรหัสอะ Currently, กดแล้วมันกดในแอปพี่กดในแอปเลย ในของไอตัว and the Photo Lab onslaught of the collective of plenty เหรอ has all เออ been หยุ่น acknowledged by their วิสุทธ์ names. แล้วก็วี During ระ adventure, เออ you too earned the acknowledgement of your ใช่ไหม name. มันอันเดียวกันปะ In the อันเดียวกัน process, อัน you เดียว gain กั the น memories stored within your name. โฮมวาร์ดวาก้าอะไรแล้วก็วิสิตวันเดอร์แลนด์นี่ไง นี่คืออะไรอ่ะ พื้นที่ที่ต้องไปเปิดอีกเหรอกูจะเห็น But we have less than a year. นี่ปะนี่ปะ Yes, but we have no choice. ใช่ปะบอล We ส่ง cannot ไปแล้ว start the plan until all the heroes have been gathered. That's ใช่ also ใช่ why I ใช่ haven't been able to take action despite the urgency of the situation. But if you knew this whole time, why didn't you just tell me about my role in all this? Wouldn't that make everything go a lot faster? Perhaps, but the opposite could also be true. Knowing your destiny too early could mean failing to realize your full potential. Just like your determination to save Kachina, I hope your commitment to this endeavor comes from your own strength of will, rather than a sense of obligation. So I suppose you're not going to tell us who the final two heroes are then? That's right. Their time is yet to come. Putting pressure on them beforehand will only hinder their development. I can only trust in the judgment of the Wyab. I have never believed I could solve this crisis alone. In fact, it was precisely because I chose to trust and rely on others that we managed to get this far. Natlan's salvation lies not in its Archon or any singular individual, but in us all. ไปแบบน้ำกับ You're แบบบอล quite perceptive, aren't you? เข้ามาแลกไอ้นี่ก่อน I get away with avoiding the topic. อย่าลืมเตรียมเกงวิ่งไปด้วยอย่าลืมเตรียมรองเท้า All the วิ่งไป stuff ด้วย you stored here before, where did it all go? แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรา เตรียมยัง ฮะ เตรียมอย่างดี ตื่นไม่ไหวเฮียเอ้ย Still needed a contingency plan ไม่ to ต้องกลัว ensure เดี๋ยวมี we บ make ริ it การ back ปลุ from ก the ถึง Night หน้า Kingdom. บ้าน After all, โอ้ I was the ย one เกิด who มาก had to take that ถ้ายัง risk. ไม่ลุกลงมา ก็จะมีการปลุกถึงเตียงเดินขึ้นไปลากลงมา In addition to นี่ their sentimental value, the items ถ้า I กลัวก็ stored ต้องตื่ here น held นะ a much more important purpose. เชียดุเกินนะเฮียบุกลุกเนี่ยบุกลุกแท้ๆเลย ไม่บุกลุกเพราะว่าผมจะต้องได้รับการย้ายเดินเข้าบ้านก่อนอย่างนั้นก็ถือไม่บุกลุกแล้ว Yes. The บุก stories ลุก embodied ชัว by ร์ these items are certainly important, but there's an even more เดี๋ยวมึงเอากล้อง significant ไป trait ด้วย that I'll share. Every item belonged to a hero. ๆอุ้ยพี่แป๊บเอาโค้ดมาดิ Over time, Ui. they became imbued with a certain amount of contending fire from ไป being ที่ไม่ไหน carried. อ่ะ ก็เข้าไปในแอปก็ได้ง่ายกว่าปะ Each item's power is limited. ผมอยู่ในเกมไงผมเลยจะกรอกโค้ดเอา ส่งไปไหนอะส่งไปเช็ดได้ไหม Useful in a dire situation. ผมจำได้ว่าในแอปมันกดได้แต่ผมจำไม่ได้แล้วมันกดไหน To activate the contending ส่งให้ fire ส่งให้ stored within them to open the boundary ๆ between the two worlds. แค่ก๊อป It มา was จะ a เอาลงไป crude แปะ approach, so all their power was depleted in an instant, as you can see. But weren't they all precious treasures? What about their stories? That's exactly why I dragged you Bye. all here. No matter what, Redeem I never code. wanted the Pyro Archon to have to use that power. มันแจกครั้งละ300ตลอดใช่ไหมถึงได้จำได้ว่า300 You have Hi. nothing to be sorry for. โอ้ยติดเกม You เกิน all พี่ยัง deserve จำ my ไม่ได้เลย thanks, actually. If you hadn't saved the totem pole, เรียบ that ร้อย area of ครบ the แล้ว kingdom would have been forever lost to the abyss. And then it เครม would อ only be a matter of time before the Children of Echoes was met โอเค with เดี๋ยวค่อยมาเล่น disaster. Besides, when those heroes entrusted their belongings to me, or the ไปอาบน้ำก่อน Archon of their โอ time, เค it was out of a desire to เดี๋ยว contribute เจอ to กันจ้า Natlan's survival. If they knew those items helped save the present-day heroes of Natlan, they would not mourn their loss. Even when you put it that way, I still feel bad. There's no need. Remember what I told you about time?
The people and the events of the past are never truly lost to us. We simply carry them with us in a different form. In that sense, we didn't lose anything at all. If you still have regrets, let them fuel your resolve in the battles to come. Your deeds will become new legends and nurture new forms of power just like the items once stored here. Well, we'd still like to return the favor. Well, if that's the case, just treat me to a drink sometime. Now that Kachina has returned, we can finally hold the victory feast and celebrate your team's triumph in the Night Warden Wars. And we could all use the rest, that's for sure. Plus, you'll be able to silence everyone who doubted you once and for all, Kachina. Still, now that I know the danger we're facing, having a victory feast doesn't feel right. Try not to let it get to you. It's important to stay calm. Worrying about it will only affect your judgment. All right, you should head out. I'll join you in a bit. When I was young, I used to sit by the hot springs and listen to the stories of warriors from all over Natlan. They attract people from all walks of life. Friends come easy here, no matter what tribe you're from. The people of the springs have never claimed the hot springs as their own private property. They are there to bring all hot spring buddies together. It's been really nice, seeing the children of my tribe get older. It's helped me gradually understand the true value of the springs. I've witnessed their energy, their determination, their absolute passion for life. Even when they cause trouble, I never managed to hold on to my anger for long. It's unbelievable how quickly they worm their way back into my good graces. I'm certain Nualani will become a great warrior when she grows up. She possesses infinite potential. I can see it. One day, when I'm no longer in fighting form, I'll come here and tell stories to all the children, just like those warriors did for me. So you better get busy, Pyro Archon, or I'll end up running out of stories. Our nation is engulfed in darkness. Our tribes stand divided, and yet you promise victory in the distant future. The Abyss is a cunning enemy, one that I faced in battle many times. Were that not the case, I would never understand exercising this degree of caution. My rage will never know absolution. Then my power will no longer aid you in victory. But you came to me because you knew you could convince me with just a single sentence. I understand your choice. The heroes of today will forge the path ahead with blood and fire. Just remember to earn us the victory we are owed. Otherwise, rest assured, I'll find a way to collect the debt. For Natlan.
So, you're gonna head 500 years in the future to serve as the Pyro Archon again? But what about the you from right now? You're just gonna die. You can't ask her those questions and expect her to answer, my dear. The decision is hers to make, and she deserves our support. We will do everything we can to rebuild the tribes. Don't you worry. Even across time, we will all do our part to fight for Natlan's future. Yeah, Mom's right. We'll always believe in you, sis. Seriously, though? Dad should be here. Where is he? I imagine he didn't know what to say, so he chose not to come at all. Don't take it to heart, my dear. That's just who he is. Just remember, no matter what happens in the future, we will always love you. I'll come find you one day. I know I can't live that long, but I'll think of something. There has to be a way for us to meet again one day. If there's an answer out there somewhere, I'm gonna find it. So, don't forget about me. If that's your decision, then you have my full support, Archon. May our children live to see such a lovely son. For Natlan! No one fights alone. The rules are my legacy. They shall grant us the strength to overcome the next tragedy. War forged the 6 tribes, taught us how to fight, instilled in us what it means to love. Who will be the one to bring this to an end? We are the inheritors of memory and legend. Those who grew alongside sun and wind. Those who forged our own destiny and future. That is Natlan's fire. The lifeblood of our nation.
the victory feast too? Oh, no. I knew Chaska would be here, so I just came to deliver some medicine. I was about to leave, actually. No, it's not that I don't want to celebrate Kachina and the others. I'm so glad she made it back. It's just... Well, I'll make things awkward if I'm around my sister right now. Ah, well, you two had a fight, so Paimon can understand. She didn't cause any trouble during your trip, right? Yeah, she was super helpful. She gave us a lot of useful information about the Abyss. That's good. That's all I needed to know. Is there a reason you asked? You were pretty outspoken when we first met, but now it's like you're holding something back. Maybe it seemed unreasonable, picking that fight with her before you left, but I did it for a reason. Her impulse to fight is extremely strong. Her mental strength helps her rein it in, but she still loses control sometimes. I had no idea what you might face in the Night Kingdom, so I didn't want to take any chances. So what you're saying is... Okay, so maybe it sounds a little stupid, but it works pretty well. It helps her keep her cool for a little while, at least. Anyway, I'm just glad you were able to make it back safe and sound. That's all I wanted. But do you really have to go that far? Can't you just talk it out? No way. Chaska never opens up about her own pain, especially to her family. She can't learn about this, or it'll be even harder to help her. I appreciate the understanding, and don't worry. I'll find a way to help her ease this burden. Anyway, I need to get going. Enjoy the celebration. Oh, and if you ever need a doctor, you know who to find. Huh. Who would have thought there was a deeper reason behind their arguing? In the end, it's all the Abyss's fault. Paimon's had enough of them. Let's give a huge round of applause to our brave young warrior, Kachina! Woohoo! Well done, Kachina. Thank you, everyone. I'm so glad I finally made it. I always knew you could do it. With so much potential at your age, you have a great future ahead of you. You're one to talk. Don't think I didn't know you were the first person to abandon your team. I'll be dealing with you when we get back. I had no choice. My friend invited me. I couldn't just say no. Oh, really? So you weren't just trying to get ahead in the first round? I wasn't, I swear. I just happened to find that bearer injured in the wild, so I stopped to bandage his wounds. When he insisted on repaying the favor, what was I supposed to do? I'm just one person. I figured Kachina would have no trouble replacing me. But the fact of the matter is that after your departure, everyone else started thinking about swapping teams too. I'm really sorry, Kachina. It was wrong of us to abandon you like that. It's amazing that you still made it all the way through to the Night Warden Wars. That's the highest honor. So, what about you guys? Did you make it far?
Our team captain drank too much the night before the competition and turned up late to the stadium on the day. We got disqualified. Serves you all right. No sympathy from me. All right. There's no need to be like that, Uncle Pakal. Dear friends, I'd like to say a few words. Firstly, I'm grateful to my friends and our great Archon for helping to bring me back. This traveler and his companion Paimon are some of the strongest people I've ever met. If they were allowed to participate in the pilgrimage, I have no doubt that they'd win the whole thing. They've agreed to let me learn from them. With their help, I believe I can become even stronger still. And let's not forget my good friends, Moalani, Chaska, Kanich, and Ayan-san. They all helped the Traveler and Paimon figure out a way to bring me back from the Night Kingdom. They too deserve to be called our heroes, so please give another round of applause for them. Thank you so much. Well said! I'll drink to that. How does it feel being a hero, Kachina? To be honest, it's a bit overwhelming. It all just feels so surreal. Well, you better get used to it. Next up, undefeated champion! Hey, please don't make fun of me. Ah, you're here. Have some fruit juice. I got it specially for you two. How did you know? That's Paimon's favorite! You look like you've still got questions. Ask away. Because they had their own lives to live. The thought of telling them, abandon your families and everyone you love, and come with me to the end of time, for in 500 years Natlan will be destroyed, it seemed too cruel. You could just as easily point out that everything in this world would come to an end eventually. But life is short. And beyond a point, it just doesn't seem real. Imagine if I said, let's leave right now and go save the sun because it'll flame out in a few million years. It would sound quite ridiculous. I couldn't make them shoulder that burden with me. Besides, every generation will have its heroes, this one included. The plan could still work without them. Or, of course, without me. But since I was the one who came up with the plan, I felt duty-bound to see it through to the end. Paimon's suddenly remembering that portrait in your room. Was that your family from back then? Yes, it was. So when you asked me who my sister grew up to be, the truth is that very little information survives. From what I've been able to piece together, I can conclude with a reasonable degree of confidence that she ended up as an architect and artist. She played an instrumental role in rebuilding the scions of the Canopy tribe, designing and building many houses. But of course, none of her buildings are around anymore. Still, it was an impressive achievement, and I'm very proud of her. You feel loss keenly. It seems to stir up feelings of regret in you. But this is something I have long since come to terms with. This is a war, and there can be no war without loss. I am already far more fortunate than those who lost their lives to the Abyss. The people of Natlan look to me as their Archon, and the weight of their expectations is mine to bear. I must see our fate through to the very end, no matter what I may find there. Yeah, doesn't that mean the way everything
has already been written, including your plan? I suppose, but so what? Don't forget, time takes many forms. The past, present, and future coexist, and all are equally important. Even if the future ends in destruction, there's still no reason to give up on the here and now. And it's precisely because we humans cannot know our fate that we will never give up on our struggle. This is a pivotal moment. We are still 2 heroes short. Well, 3 to be precise. There's one further hero who I'm hoping to get on my side, whatever it takes. Your resistance to the corrupting power of the Abyss is truly remarkable. It would easily make you an all-important figure in the upcoming battle. If you agree to join us, you will not only gain my full support in your journey, but I will also forge a brand new ancient name for you. Ancient names can be forged? They can. Several strict conditions must be met, but if they couldn't be forged at all, then the number of them in circulation would have long dwindled to 0. Possessing an ancient name would mean that your adventures in Natlan are recorded in full. Your stories would be remembered by our people for all the years to come. The Ode of Resurrection may have temporarily lost its power, but still, take this as my personal guarantee that I shall never let you fall. Just like in the Night Kingdom, I will be there for you. That is a promise I will fulfill at all costs. This nation always honors its heroes. Yeah, we can't just ignore the situation here. Wonderful. Then I'll reach out to Shilonen right away. She's the one who will forge the name. We've never forged an ancient name for an Outlander before, but I trust she'll find a way. My lord, we've received word that the Pyro Archon has lost much of her power. Although your injury complicates things, this is most certainly the opportune time to seize the Gnosis. Victory and defeat are rules, not outcomes. I have never taken advantage of an opponent in a time of weakness, and I don't intend to start now. As for you, I must confess, I did not expect that little trick of yours to save the day. No matter how dense the fog, as long as the sun remains, we cannot turn day into night. She could have dispelled it. She simply chose not to. You don't have much time, and you're injured on top of that. What do you plan to do next? I'm beginning to see just how useful you may turn out to be. You heard something from here, didn't you? Worthless!
Here! Ad Astra Abyss. Thank you for completing. People must have.
Useless. Another test subject. Shouldn't let your guard down. Should replace my hammer. Now I just need to get my hands on the rest. Who's next? Not bad. Not bad at all. No time to lose. Bring it on. Lament! Here! Boring! No time to lose. I could get used to this.
Now I just need to get my hands on the rest. Who's next? No time to lose. Not bad. Not bad at all. Nó ở bên nàyแล้ว Not bad. Not bad at all. น้องปอนแป๊บหายหมดเลยน้องปอไปไหนแล้วมา Useless. Nice and spicy. Hey-ya! Let's light it up! I'm going in! Brace yourself. This is gonna hurt. Evil conquering! Worthless! Here!
แล้วพี่ฟิล์มไม่อยู่วันนี้ก็เลยเล่นกับวินเนอร์มาแล้วก็ลงไปกินข้าวอัดแล้วมาหาพี่เลย โอเค ของพี่ฟิล์มชิวเขาไม่ได้นี่เพื่อนเขายังไม่มาเลยตอนเนี้ย อะไรล่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะไปหาสักประมาณ7 โมงออกสักไม่เกิน7 โมงนิดๆ7 ครึ่งอะไรเงี้ยบอล ทันเหรอ ป๋อบอกว่าให้ไปถึงประมาณ8 ครึ่งได้ โอเค 1 ชั่วโมงอะน่าจะรถติดมื้อเช้า มันไม่ติดแต่มันไม่รู้ทาง เอาไม่เป็นไม่เข้าใจ เดี๋ยวบอลอยากจะออก7 โมงอ่ะพี่ไปถึงเร็วได้ตื่นไหวเปล่าอ่ะ ก็ตื่น6 ครึ่งก็ได้ ตื่น6 ครึ่งได้อยู่แหละเพราะว่าของก็ไม่ได้มีอะไรละ แต่ของเราไว้เลยคืนนี้ทั้งนั้น ของหมดแล้วเหลือแค่พวก เสื้อก็เดี๋ยวไปเอาพรุ่งนี้ถูกปะล่ะ ใช่ พรุ่งนี้ต้องได้เสื้ออยู่แล้วก็แต่งชิวๆไปก่อนเพราะว่าเราจะยังไปเที่ยวก่อนน้อง ผมชิลอยู่แล้ว ได้เที่ยวละบอล รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหนื่อยมาก สมวินโทษใช่เหนื่อยเที่ยวกันเห ต นื่ ร อง ย นี้แหละ ก็เหนื่อย มันต้องเปลี่ยน mindset แต่ mindset มันยังเปลี่ยนไม่ได้มันเหนื่อยนะเว้ยไอ้เหี้ยการเปลี่ยน mindset ตัวเองได้ที่ไหนนะ มันไม่ต้องเปลี่ยนหรอกมันสนุกก็คือสนุกอะเหนื่อยก็คือเหนื่อยมันก็ของนี้มันก็ดีแล้วคนมันเป็นอินโทรเวิร์ตมันไม่มีพลังงานในการออกไปเจอคนเยอะมันก็ไม่มีก็คือไม่มีเว้ยไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเข้าใจได้ ปวดหัวเลยลงไอ้นี่ดีกว่าเก็บบอสก่อนยังไม่ได้สู้กับบอสเลย ลุย Worthless. Here. จริงๆควรทำเควสจำกัดเวลาก่อนลืมเควสอีเวนต์ทำไม่เสร็จเลยทำโดดไปโดดมาเควสเยอะเกินโอ้โห มันเป็นยังไงฮะเป็นยังไงเอาจอมาดูสิแป๊บนึงเมื่อกี้กดอันติไปปาดไม่โดนเลยป่ะ เวอร์จ้า ตาอีเหี้ยกูอย่าพึ่งดิกูยังไม่ทันจะชุบอีกตัวหนึ่งขึ้นมาเลย
โดนก็ไม่คิดเปี้ย โอ้ยโอ้อันนี้ยังไม่ได้เล่นเลยนี่หว่าที่บอลเล่นอ่ะไอ้วิ่งอ่ะ อะไรหรอ ไอ้วิ่งกระโดดเก็บอ่ะ อ๋อ ยังไม่ได้เล่นเลยผมบอกแล้วให้รีบเล่นผมลืมเมนด้วยกระโดดทำไมโดดหลบเฉยสิไอ้เหี้ยอเล็กชิโน่มันเอาพลังอะไรมาจากไหนพลังไปมันโหดจัง โอเคแล้วพี่ส่งอะไรมาแล้วเนี่ยโอ้เย็ดเคยังไม่ทันจะชุบเลยจัดมีช่วงกินฟรีเนี่ยโอ้ยจบ4-5เจ๊ไปต่อโอ้โหเย็ดเคเอาใหม่ดิผมก็ตายเกลี้ยงเลยตายเกลี้ยงเลยเฮียต้องใช้ใครบ้างวะเจ็บอันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันเป็นของตัวใหม่เราต้องฟาร์มไปเรื่องนี้เลยเละเทะมันแค่ห้ามตายเฉยเละเทะจัดได้เฮ้ยเฮีย8 รอบแล้วไอ้สัตว์
เกาะกูแข็งพอเกาะกูแข็งพอเฮ้ยโอ้โอ้เย็ดแม่มันมีลูกนี้ด้วยโอ้โหเดินเล่นรอเลยสัตว์หัวจะเหนียวขนาดนี้อาราชิโนอาราชิโนこれで君の本心を覗けるか落日すべての始まりに過ぎるโว้ยโอ้โหเละ
เหี้ยเรียบร้อยเหลือเลซิ่งเท่าไหร่บอล88ไปเดี๋ยวให้ครบแล้วมันนะขออนุญาตเช็คไอ้นี่กันไม่รีบครับไม่รีบ
เดินกับพี่แป๊บไม่รีบจ้าเลยแฟกมันยังไม่งามเลยหมายถึงว่าแฟกของคุณแม่อเล็กชิโน่นี่ยังไม่งามเลยห่วงพัฒนาชีวันอะไรชิ้นน้องนี่ไฟปะอะไรนะ ใช่ออกด้วยนะนอกจากธาตุน้ำออกน้ำไม่5 ดาวนี่กดด่าทั้งประเทศเลยนะเฮ้ยเป็นไงวะอ๋อเจอแล้วบอลเคยไปประจวบไปปานไหมไม่เคยแต่เหมือนเคยผ่านนะตอนที่ไปนครอ่ะอ๋อแค่ผ่านเฉยใช่แวะอาบมะนาวกินข้าวพี่ก็ไม่ค่อยคุ้นกับโซนนั้นมากแต่ว่าด้วยความที่เพื่อนอ่ะแบบคือสมัยก่อนมันเรียนอยู่วังใช่ไหมแล้วมันก็จะแบบเพื่อนอยู่ทั้ง3 ระยอดทั้งปานอะไรอย่างเงี้ยประจวบปานเพชรโซนนี้ก็จะแบบ
ดังนั้นโซนเพชรบุรีประจวบจะเป็นจังหวัดแรกๆที่เวลาใครชวนพี่ไปเที่ยวพี่ก็จะแบบที่อื่นไหม โอกาสไปเยอะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนเราไปเถอะแบบสวนสนอุทยานราชพักษ์อะไรอย่างเงี้ยวนๆหาไม่หลับไม่นอนโอ้โหตื่นเต้นอะไรก่อนพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ขับรถสักพักหนึ่งบอสขับรถเป็นไหมลูกเป็นครับมาเรียบร้อยกูเป็นโชเฟอร์บอลขี้เติมเกินตัวเต็มเลยเนี่ย C6 เลย ไม่ได้เติมไอ้เหี้ยเราไอ้เกมที่นี่เราเสียเงินกับมันแค่800 บาทเองนะปอทำอะไรวะเติมแบบทยอยแบบเติมเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยเติมพาร์ทเติมรายเดือนอะไรอย่างงี้ปะเมื่อก่อนแล้วก็แบบมีเอากาชาบ้างแบบไม่ได้วะมันต้องมาเรียบร้อยเราสักครู่ในเรื่องถ้าพี่เล่นในเรื่องผมจะไปใช้สมองนะปอวิ่งมาดูเราใช้สมองมานี่มาดีเหรอสมองอะไรน่าจะเก็บไอ้นี่เล่นดีทั้งแม่งก็ได้ปะนี่ TCG 2 รอบเฮ้ยไปซื้อของดีกว่าซื้อของนี่น่าจะได้มาไปซื้อของดีกว่าจะดูพรุ่งนี้แวะไหนบ้างครับปอมีลิสต์ยังหรือว่าไม่ก็เดี๋ยวลุ้นกันหน้างานก็น่าจะหน้างานมั้งผมไม่อะไรเลยก็เดี๋ยวค่อยไปบอกพรุ่งนี้ก็ได้ถ้าจะแวะไหนอะพกเงินไป8 ล้านพอเปล่าโอเคไม่พอแวะเลเว่นที่เดียวก็หมดแล้วอยากพาแวะบ้านเซเว่นเหรอถ้าไม่เคยแวะนะของดีอะไรเซเว่นประจวบเฮ้ยเซเว่นประจวบไม้บ้านนันทวานอยู่เพชรบุรีมันคือขาไปหรือขากลับนะพี่ขากลับก็ได้ก็จะผ่านเพชรอยู่แล้วป่ะขากลับไปได้มั้งแต่ถ้าเหมือนขาไปอ่ะมันจะอยู่ฝั่งเดียวกับเราถ้าพี่นึกภาพไม่ผิดใช่มันวิ่งลงปุ๊บมันอยู่ฝั่งซ้ายงั้นพี่ตอนนี้ก็ส่งโลมาให้แล้วกันเดี๋ยวผมก็แวะลองแวะดูไม่มีอะไรหรอกชิลอยู่แล้วเดี๋ยวผมแปะบ้านนนทวันเอาป๊อปปี้แกนอนแล้วยังเมื่อกี้เพื่อนเพิ่งเล่น Overwatch เสร็จเชียกูเข้าไปนั่งดูเฉยไม่มีคอมคนน่าเศร้าจัดคอมอยู่คอนโดจริงที่บ้านก็มีแหละแต่แบบไม่มีเมาส์ไม่มีคีย์บอร์ดเลยฟักอุปกรณ์ไม่ครบไมค์ก็ไม่มีไม่งั้นผมก็ต้องแบบเนี่ยเข้า MacBook Discord แล้วก็เอาไอ้นั่นคอมงึมนี่บ้านนนทวันเริ่มเล่นไม่ทันไอ้ Genshin Impact มาเริ่มเล่น Wuthering Waves แทนวูดวิ่งเวฟเราเล่นไม่ไหวหรอกหลายเกมจัดเกมนี้มันดูดเวลาชีวิตเกมพวกนี้แม้จะเป็นเกมฟรีก็เถอะเรื่องมันยาวเฮ้ยบอลกินโจ๊กหมูทองเหรอกินในนี้ไม่ซื้อมาข้าวมันไก่นี่ปอปิ้งนะดูเราใช้สมองดีกว่าXin chào Lào Cai Kim cardปะใช่แล้วโอ้ไอ้จากตอนแรกเกม RPG ไม่ต้องมีมินิเกมเยอะอีกเดี๋ยวฝั่งนี้ก็เหมือนจะมินิเกมอะไรวะเนี่ยเอาใครลงก่อนดีโอ้โหอะไรวะเนี้ยดูลิงวอลเกมนี้คอมแบทยูนิตบ้านขนมนันทวันเดี๋ยวไปแวะก็ได้ถ้าสนใจคือยาชอบเปล่าป้าชอบของหวานป้าย่าน่าจะชอบกันนะแล้วก็ร้านเรามี2 ร้านใช่ไหมเดี๋ยวส่งไว้เลยพรุ่งนี้จะได้แบบไวมีคาเฟ่ด้วยแต่ไปแวะคาเฟ่นี่แล้วกันไอ้บ้านขนมหวานกัมปนาทเนี่ยขนมหวานกัมปนาทเป็นยังไงวะ
จะทนกินอกไก่ขีดจะทนกี่เชื่อ มีอะไรบ้างนะไอบอลล้างชื่อเลยนะลุงอะไรนะ อะไรลุงยาบางตะบูนนะ เป่าไว้ก่อนไปไม่ไป จะไปกันเลย เป่าไว้ก่อนไปไม่ไปไม่รู้เป่าไว้ก่อน มันจะเป็นผ่านโอ้แต่มันแป๊บเดียวจะถึงแล้วดิมันน่าจะไวมากอ่ะเป็นข้าวกลางวันได้เลยอ่ะกูเผื่อแม่งมันขับรถไปไม่ถึงชั่วโมงอ่ะคือถ้าเราขับสมมติเราล้อหมด8:30ใช่ปะประมาณ10 โมงก็น่าจะถึงแล้วอ่ะใกล้เกิน ชิวอยู่เมื่อไหร่ก็กินเมื่อนั้นน่ะ งั้นแนะนำโคให้ใส่อีกที่นึง และสิ่งที่ท่านกำลังหันอยู่ตอนนั้น เดี๋ยวไปกินหนังควายจีเถอะมิโย ควายจี หนักควายจี สีใหม่คอลเลคชั่น กุหลาบทอดใคร ดอกกุหลาบทอด อะไรวะ กรอบหน่อยด้วยแค่ดอกกุหลาบสีเหลืองแทนความอบอุ่นจากแม่ที่มีให้กับลูกๆใครไม่รักก็ช่างมันนะลูกแม่รักลูกๆทุกคนเลยนะ ร้านมากินเพชรบุรีก๋วยเตี๋ยวต้มยำชามโตอีก มีสารพิษต้องกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่มความเผ็ดแซ่บกับดอกกุหลาบทอดจานนี้ทานกับแม่นะลูกแม่รอลูกๆอยู่นะดอกกุหลาบทอดร้อนๆเสื้อเชิ้ต เดี๋ยวนี้ร้านมาเช็คกับรีวิวที่สู้จริงเหรอเฮียรีวิว5 ดาวได้ของ นี่คือแซมพี่อ้วน ตามยอด ทำไมอ่ะเตรียมออเดอร์200 เซตแซมพี่อ้วน100 เซตเจอกันเลยอะไรไหนพรรคเพื่อไทยก็ได้เป็นพรรคอันดับ3และกูขอพูดอะไรอย่างหนึ่งว่า#Gen Z for เพื่อไทยพวกกูไม่ได้โดนจ้างมามึงเห็นอีที่เขาลงกันในเฟซเนี่ยยอดฟอร์1 กี่หมื่นเนี่ยยอดฟอร์1,500มึงคิดว่ากูยอดฟอร์100,000กูรับเงินมา1,500แล้วกูเอามาลงถ้ามันไม่ใช่มุกเมนที่แบบกูถูกใจจริงกูจะมาลงให้กูโดนล้อหรอโอ้ยมึงคิดว่ายอดฟอร์100,000ซัพพอร์ต เฮียขางเชื่อดูทินหน่อยครับเฮียมันมีคนเข้าไปในไลฟ์สาวๆใน TikTok แล้วไปพิมพ์ว่าทางชื่ออนุทินหน่อยครับไม่กลัวงงมากว่าทำไมไอ้เขาเรียกว่าอะไรกกต.มันสามารถทำ QR code ได้ทั้งที่มันรู้ว่ามันทำแล้วมันจะเป็นมันทำแล้วมันก็โดนอย่างนี้ได้งที่ผมไหมทุกคนงงมากเฮียหนัง GMM เลยสัตว์ไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกันเห็นตอนนี้เริ่มเปิดตัวอะไรนะ TOR ตัวจ้างพิมพ์บัตรแต่พี่ยังไม่ได้เข้าไปอ่านเลยนะเขาบอกว่า TOR ไม่บอกให้ใส่พวก QR พวกอะไรกันแล้วมันใส่มาได้มันรู้ว่ามันใส่มาแล้วมันต้องโดนอย่างนี้แน่ๆมันวัตถุประสงค์เพื่ออะไรวะแต่สรุปก็คือเราไม่ผิดก็คือคนปิ้นผิดหรอก็นั่นสิไม่ถ้า TOR ไม่มีมันจะมีสิ่งนี้โผล่มันไม่ตลกไปหน่อยวะไม่แปลว่ากต.ก็ผิดเพราะว่าเขาทำไมเขาไม่ verify อีกทีคิดอย่างอื่นไม่ได้นอกจากว่าจงใจให้มันมีสิ่งนี้ใครมันจะอยู่ดีพิมพ์หรือว่ามันมี requirement สั่งว่าแบบให้แบบ tagging ได้ตรวจสอบได้แบบบัตรไม่ใช่บัตรปลอมอะไรเงี้ยปะแค่นั้นผมว่าอย่างนั้นมันก็เลยทำสิ่งนี้ออกมาอารมณ์เหมือนเราเขียน requirement โดยให้เดฟแล้วก็ไม่ได้เขียนละเอียดอะเดฟก็ไปคิดเองว่าจะทำยังไงดีโทษไม่ได้ด้วยอย่างนี้ก็ไม่ได้เขียนละเอียดมาถูกปะภาพมันได้เป็นยังไงจะดูนะกูไม่เจ็บหรอกเพราะมึงต่ำกว่ากูเยอะ
เบี้ยประกันแพงจังวะไอ้เหี้ยมันมีคนถามใน The Sim Thailand ว่าทำยังไงให้เป็นกษัตริย์ครับว่าแล้วเชื่อฮันบีคิงเห็นสิ่งนี้เหมือนกันแต่แค่เห็นว่าไม่เป็นขนมค่ะถ้าปวดตายก็ปวด2-3 ปีเหี้ยนั่นแหละเก่งเกินสู้กับใครเนี่ยชูเกิดลิชาโอ้ยแดงจบสวยๆเนี่ยแก๊งนี้โหดจริงพี่แป๊บเก่งเกินแก๊งไหนจ๊ะแก๊งหูเต่าต้องทำอีกหลายตัวเลยแล้ววันนั้นก็ไม่บอกให้เลือกหูเต่าอยากให้พี่แป๊บได้ตัวที่อยากได้ใช่แต่ว่าตัวนั้นก็เท่ดีตัวอะไรวะคาซุฮะที่เลยปี 2500 เป็นการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ 9 ในประวัติศาสตร์การเมืองไทย โดยการเลือกตั้งในครั้งนี้เป็นการแข่งขันระหว่าง2 พรรคและแก่พรรคเสรีมนังคศิลาโดยมีหัวหน้าพรรคเป็นจอมพลป.พิบูลสงครามอดีตนายกและสฤษดิ์ธนาราเป็นรองหัวหน้าพรรคมีเลขาธิการคือเผ่าศรียานนท์เป็นกลุ่มพรรครัฐบาลเก่าโดยมีคู่แข่งคือพรรคประชาธิปัตย์ที่นำโดยนายควงอภัยวงศ์กล่าวได้ว่าจอมพลป.มีความพยายามที่จะรักษาอำนาจแต่อยากจะเป็นรัฐมนตรีต่อไปหลังจากมีการรัฐประหารตัวเองในปี 2494 รัฐประหารตัวเองทางการเมืองถูกแบ่งฝ่ายออกเป็น3 กลุ่มได้แก่กลุ่มจอมพลป.กลุ่มซอยราชครูและกลุ่มสีเสาเทเวศซึ่งทั้ง3 กลุ่มนี้พยายามแข่งขันขึ้นสู่อำนาจและพร้อมที่จะหักหลังกันโดยการเลือกตั้งในครั้งนี้ฝ่ายพรรครัฐบาลได้มีการใช้กลโกงในหลายรูปแบบเช่นไพ่ไฟ
หรือบัตรปลอมซึ่งเป็นบัตรเลือกตั้งที่มีการลงคะแนนแล้วเรียบร้อยพร้อมมีการประทับตาการใช้พลรมหรือเวียนเทียนคือการใช้อันธพาลลงคะแนนหลายรอบข่มขู่ผู้โหวตฝ่ายค้านอีกทั้งการนับคะแนนที่ผิดปกติเช่นเกิดไฟดับกระทันหันในช่วงที่ฝ่ายค้านได้คะแนนสูงสุดและเมื่อไฟมาปรากฏว่าคะแนนเสียงมีมากกว่าจำนวนที่มาลงทะเบียนเลือกตั้งในหน่วยงานโดยท้ายที่สุดแล้วเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้นิสิตนักศึกษา น่าจะเป็นคลิปเรื่องอะไรการเลือกตั้งที่สกปรกที่สุดใช่ไหมถึงที่จะเคยดู ในประวัติศาสตร์ในมัน เดือดครับเดือดกิจกรรมมันเหลือ9 วันนะก่อนแสดงว่ามันจะมีอะไรหรอต่อไปแพทใหม่เหรอใช่รับการอีกอันนี้ของจริงของปลอมอ่ะเฮ้ยมาบอกแล้วเมื่อวานว่าอย่าให้ห้อยหัวเลือดตกมาเนี่ยหายไปแล้วไม่ยอมเชื่อกันเลยดูดิเอาหัวขึ้นเอาหัวลงเลือดตกมาจะรอดได้ไงล่ะเย็ดเท่แรงเฮี้ยน่าสงสารแต่เฮียลงกระทืบเนี่ยเป็นเวลท้ายผิวแก้วตาแฉสเปกเตอร์4ชั้น4ตึกอนาคตใหม่แหล่งทำ I.O. พรรคประชาชนต่อยกันเลยเพื่อนพี่ด่าแล้วจะมีรุ่นน้องพี่ด่าน้องบอกไอ้ของจริงชั้น4หาหรือชั้น5 IT ชั้น5แล้วแล้วแถมคนก็มีอยู่กระหยิมแมวไม่ได้มีเยอะ ต่อยกันแล้วไอ้เหี้ยตายห่าเลยไม่เป็นไรครับผมอยู่ข้างคนชนะแค่ต่อยก็ต่อยเลยเฮียในกลุ่ม47แม่งโพสโรงแรมม่านรูดติดกล้องวงจรปิดในห้องเพื่อความปลอดภัยแต่ไม่มีใครดูได้หรอกถ้าใครดูได้ก็ผิดกฎหมายไงสรุปแบบนี้ก็ได้นี่วะคือกล้องวงจรปิดในม่านรูดเล่นใหม่โอ้โหบางเคยเล่นวอลเกมไหมไม่เคยเนี่ยดูจอพี่นี่ก็เป็นอีเวนต์อีกวันเลย9 วันไหนวะเห็นไหมเห็นจอเห็นไหมไปเกนชินเหรอในเกนชินยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะนี่จัดทีมดีพอเล่นเหลือ9 วันเดือด
ฟันวืดเรียบร้อยดีมากฟิลิปปินส์สิ่งที่เรามากินที่สุดนะมันมีชื่อเรียกคือจัมโปราโดนะคะแบบฮอตช็อกโกแลตว่าแต่ข้าวต้มช็อกโกแลตไข่ปลากรอบมีแบนเน่กันด้วยโอ้ What a waste of time. โอ้พวกเดียวหางทีมันบิดเลยที่ถึงกันนะครับสังเกตว่าช็อกโกแลตที่เราใส่ลงไปเนี่ยจะน้อยกว่าที่เราทำใช่ไหมความเข้มข้นมันต่างกันซึ่งราคาก็ต่างกันด้วยอันนี้นมช็อกโกแลตคนละ150 บาทเท่านั้นเทได้ โอ้เหี้ยเนี่ย 75 บาทสัดส่วนของนมจะเยอะกว่าช็อกโกแลตนะต้องบอกชอบกินนมกว่าแต่เอาดีนะทุกคนว่าช็อกโกแลตเค็มน้อยแล้วก็ยังไม่น้อยขนาดนั้นนะมันก็ยังเค็มอยู่นะนมเปรี้ยวอยู่ว่ามันไม่ได้เค็มหรือว่านี้เน้นถ้ากับเมนูช็อกโกแลตเนี่ยใส่ทุกอย่างผมก็ฝานแล้วก็ขยำให้ทุกอย่างมันเข้ากันแค่นี้ก็จบละเพราะชาผลไม้กับชาตัวนี้แล้ววาเลนไทน์นี้ใครรู้เสียงดูไม่รู้นะไม่รู้กับที่ใครรู้มันเป็นสีส้มค่ะยี่อะลักกี้มีแซลมอนแล้วพี่แป๊บรอวันไหนมาวันไหนเดี๋ยวก็วันที่14 กุมภาเลยผมส่งให้ดูลักแซลมอนเป็นแซลมอนแร่บางเป็นแร่แผ่นอะว่าโปรโมชั่นลักแซลมอนพร้อมเครื่องเคียงวาซาบิโชยุแครอทโถใช้เท้าต้องเพิ่มเพียงท่านละ99 บาทโดยเข้าใจได้ถ้าไม่เพิ่มมาแปลกแต่มันแพงจริงชีวิตหมดละ2ไอ้ลงผิวค่ะท้ายๆเนี่ยลองชันเลยค่ะมันเริ่มฝุ่นในตอนนี้ไปต้องผิวมาอีดอกอันนี้ต้าเดี๋ยวมา
ชิบหายโอ้โหเต็มตึงวะเฮียโอ้โห Bloom as the flowers of the eternal oasis at long last. เฮียมังกรเฮียนี่โหดจังวะโอ้โหจบแล้วโอ้ยพี่แป๊บเสร็จยังโอเคอีก2 วอลเกมจะพักก่อนแล้วตึงๆเหมือนกันว่ะเฮียมันต้องจัดทีมอ่ะยากอยู่แต่สนุกดีพอสวอลเกมทำมาต่อพร้อมครับพร้อมแล้วตื่นเต้นเรารีวอร์ดกันพี่ปฏิเสธ ไม่ได้ปฏิเสธครับน้องแค่รับช้ารับรางวัลอยู่โอ้รางวัลมาก่อนผมเลยรางวัลมันเยอะถูกพี่แบบถูกบอลมาก่อนเสมอนะครับเลี่ยนเกินไปอ้วนเนี่ยไม่ไหวแล้วที่เล่นกันรับไม่ได้รออีกสักประมาณ4 ปีแล้วลองให้ย้อนกลับมาลงคำพูดที่อะไรพูดไปเราไปเนี่ยกูเคยไปดูความกระโปรงในสมัยตอนเด็กกันนี่แหละอย่าไปดูอัดเรื่องเยอะแบบอย่างนั้นน้องไปดันหมอดีกว่าแต่ว่าวันนี้ขอเป็นหมอแบบ80แล้วกันฟอร์มูลหมดแล้วผมไปเอาลงไปแล้วมันต้องเอาดีเฟสงั้นไม่เอาแต่ธรรมดาเอาดีเฟสแล้วกันแป๊บนะครับ4สลับเลย
เนื่องจากวันนี้เรามีเวลาดังนั้นเราจะเล่นดังนี้ใช้เวลาเนี่ยตรงนี้เลยบอล ABC อ่ะไอ้ตรงนั้นอ่ะบนนั้นบนโต๊ะแหละข้างขวาข้างบนนู่นแหละวอลเกมไว้กลับไปที่วอลLet's go ทิ้งอะไรนี่ Exploration and trial. You two! Time to... Worthless! Shoot over! Pyroclastic surge! Useless! Tidal wave! No time. Try and stop me! Shouldn't let your guard down. ปึ๊บ Evil conquering! Take a breather. Here! Worthless! Here! Brace yourself. This is gonna hurt. Incinerate! ค่าเฉลี่ยรอบเป็นนาทีขึ้น Energy Recharge Energy Recharge GO Key Rate ซึ่งก็ไม่เป็นลืมเอากระเป๋าอาหารมารอ Shouldn't let your guard down. No time to lose. Get to work! You two! Time to end! Rise with the sun. Light up the blazing sun! Incinerate! ที่มีเปลี่ยนกันไปชุบเสี่ยวกันเสี่ยวตาย All right, now we're talking. สี่คันลิ้น โอเคอันนี้คือเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแป๊บ ยางจะเย็นนุ่มแป๊บผมเช็คของแป๊บนึง This place is pretty dead. By which I mean, there's nothing to kill.
เอ็มเบรมครับเป็นไรร่วง เลือดไม่เต็มอ่ะลืมดูว่าเลือดไม่เต็มกระดานกิเลสกระดานขยะที่ดิชาร์ดที่ดิชาร์ดทั้งหมดเลย3 รอบแปลกสู้ๆนะพี่ตายแล้วเหรอตาย2 ตัวแล้วเอ้าผมไม่ได้โยนเกมนะสู้ๆเนาะบอลทำได้ลุยเก่งมากครับเหลืออีกรอบนึงครับโอ้ยบอลขยะล้วนตามนั้นทำไมมันเกลือขนาดนี้ล่ะNo time to look. Disappear. Worthless. Here. Worthless. Get out of my day. Guard down. Yeah. โอเคขยับขอบคุณครับมีอะไรต้องหยิบจับในเวิลด์ไหม
ไม่มีครับ ครับผม เรียบร้อยออกละ เดี๋ยวต้องเล่น จริงๆจะเอาให้มันได้ไอ้ BP 50เนี่ยจะครบแล้วเนี่ย ขาดอะไร ต้องเล่น TCG อีกรอบหนึ่ง ไปลุยไวเกินของพี่เพิ่ง47เองทำไมเร็วขนาดนั้น มันก็เก็บธรรมดาแหละพี่ เอ้า โอ้ไม่ผ่านเหรอเล่นไกดีดีกว่า อ๋อคอมพิวแอค8ได้2,500ในเตียเตอร์ โอ้โหเงินเต็มต้องใช้เงิน มีเงินเต็มด้วยเหรอที่เพิ่งรู้2,000เหรอ มันมีตันด้วยเหรอ ใช่มีเก็บได้เรื่อยๆไม่ได้ ตันเลขอะไรไม่รู้อะแต่มันมีตันอยู่เงินอะต้องเอามาจับจ่ายใช้สอยบ้าง อินไวการ์ดเดี๋ยวก่อน ต้องกดเอามากดพวกนี้แหละ เอาให้ครบ อือหือ โอ้ไอ้เฮียอะไรมันการดเยอะอย่างเงี้ยไอ้สัตว์ซื้อไม่ทันแล้วเนี่ย ขอเพียง500โอ้ แต่กราฟสวยมากดูดิ Constitution Metropole ทำอะไรวะเนี่ยใบนี้ ไม่รู้ คุณสมบัติยาวปื้อ ก็พูเนี่ยคือของมันเยอะมาก เหลือเพียบเลยที่ยังไปซื้อเนี่ย นี่มีตังค์ซื้อคำนองทั้งประเด็น โอ้พวกนี้เด็กๆทั้งนั้นเลยเนี่ย เด็กๆอีควิปเมนต์ รอบนี้สภาพดูไม่จืดเลยเนี่ยแพ้ทำไมตัวมันดุจังวะแมตช์สุดท้าย มีวิงตัวคัตเตอร์ด้วย ช่วยด้วยเลือกซื้อของไม่ถูกไอ้เหี้ยเอาสิ่งไหนให้มันหมดไปก่อนดีกว่าหมดแล้วนี่แล้วกัน ไปลองดูถึงเลยแตกกันเริ่มเลย
หลังดูมากแต่กระชาดีกว่าจะดูไหมพี่แป๊บ ฮะ เปิดกระชาดีกว่า เอ้ยมีเพจเปาเปิดเหรอก็มีอยู่10 เม็ดอุ๊เอาดิเจ้าน้องเหรอมันควรเก็บแหละ เพราะว่า ชื่อไป มีคนละบิน่าแล้วไงชื่อไปเปิดเลยถ้าได้เปิดเลยผมรอเอาขึ้นเดี๋ยวผมเอาขึ้นจอใหญ่เลยThe damned will sooner die again than lay a hand on me.ฟอร์ด20 คุก20เลไล
Trigger to element election Let's finish this swiftly. ว่าแต่งานวันนี้มีรายงานดีไหมหรือว่าแบบแค่แบบก็ทำกันแล้วก็แบบรอ ไม่มีวันนี้ทำไกลปอทั้งวัน อ่า ใช่แล้ว Ready when you are. เรียบร้อย50แล้วมาพี่แป๊บมาเปิดกระชาพี่แป๊บ มา ถึงมันจะไม่ออกแต่อยากมีความหวัง คนเราต้องอยู่ที่ความหวังนะน้อง เองเปิดดีปะวะ ถ้ามันเอาเข้ามากิดเรา ควรเปิดดีไหม ยังไงก็ต้องเปิดอยู่แล้วปะแค่ว่าอยากจะเปิดวันนี้เรียนจะเก็บไว้ก่อน กำลังนึกอยู่จะเปิดตัวนี้ก่อนดีไหม เพราะว่าตู้หน้าไม่มีอะไร ก็เปิด อ๋อ โอเคมีให้แลกได้10 เม็ดถูกไหม แล้วก็เพชรยังไม่ถึง1,600แปลว่าเปิดได้รอบเดียวเลย รอบเดียวจริง ใช่ ๆเดี๋ยวจะรอเก็บไว้ครบเท่าไหร่1,600ปะหรือ1,800วะ มันต้องอีก3,200อ่ะ เข้าใจแต่หมายถึงว่าโอ้ยแค่ ประมาณ 2 รอบก็มา 3 แล้ว2 รอบก็มาแล้วน้อง โอ้ยผมเคย8-9ก็มาแล้วพี่ เข้าใจนี่อวยพรไงน้อง กำลังนึกอยู่ว่าเราจะเอาเซียนม้าขาวไปเล่นดีไหม แต่เขาบอกแรงมากเลยนะ เดี๋ยวก็แล้วกัน เดี๋ยวค่อยมันอีกตั้ง10 วัน เดี๋ยวรอใกล้ๆก่อนเขาจะตัดสินใจใหม่ ขอไปทำการบ้านดูก่อนว่าควรเปิดหรือไม่พอแล้วแรงจัดเดี๋ยวจบ TCG สัก2 รอบเดี๋ยวพี่ไปแล้วเหมือนกันเราควรนอนไวๆสักวันเนาะพูดอย่างนี้กี่วันแล้วไอ้เนี่ย พี่จะนอนไปไหน ฮะ พี่จะนอนไปไหน อ้าวพรุ่งนี้ต้องใช้แรงในการเดินทาง Give me a moment to compose myself.
it. เสียย่าบินแล้วเอาอย่างโอ้4 อันDon't get frostbite. This doesn't look good. เห็นว่าใช้มีผู้หญิงคนนั้นก็ขอให้ผู้หญิงคนนั้นเจอแต่เรื่องเพลงถวยขอให้หนู ตึงแท้โอ้ยหิวข้าว จะแปรงฟันแล้วอ่ะ โอ้ บ๊ายบาย Burning dish. เยี่ยมพี่วิทย์ทักมายังบอล อย่า 2 ตัวย้ายลายูทวัน elemental burst elemental burst คืออันติใช่ไหมบอล อือหือ อยากเล่นอีเทคทัวร์แต่กลัวดึก รีบนอนไหมบอล โอ้เหมือนพรุ่งนี้ตื่นสายได้เลย ก็ไม่ได้งั้นก็รีบนอน ไปรีบนอนเถอะ โอเคเดี๋ยวให้จบรอบนี้กันให้จบรอบนี้ก่อน เอาให้ชนะก่อนตบฟัดทุยให้เป็นผุยผงอ่ะโอ้โหเฮียลูกเต่าเฮียเลยเนี่ยโอ้ย Leaving so soon. This will be interesting.
coolant. โอ้โหสลับตัวจังหวะไม่ดีเลย This will be interesting. Don't get frostbite. An eye for an eye. Don't push your luck. I'm not done. Let's go. Verdict is... You can't run from death. No excuse for slacking. My duty at an end. โอ้ตึ๊ดอ๋อธรรมดาไม่นับเหรอเนี่ยว้าวไม่เลยเกียเควสที่CGต้องมาสู้คนข้างในหรือว่าตัวที่เชิญมาให้นั่นหรอ2 คน ไม่ชัวร์แต่เอาไว้ชัวร์ๆก็คนที่เชิญมานั่นแหละเหมือนจะใช่นะเพราะว่าตะกี้ไม่ได้ไม่ขึ้นเลยขึ้น0เพิ่งมาดูไม่ได้ดูเลยแรกกลับไปที่นี่สิมีอะไรโอ้ยต้องซื้อการจะมองว่าเนี่ยดูเด็กก็จำไม่ได้มันน่าจะมีให้ดูนี้ได้นะไม่งั้นนี่จำไงเงี้ยโอ้โหเพียบเลย2 ตัวคอนเทนเนอร์การ์ด
เด็กที่บอลส่งให้คือด้านบนใช่ไหมต้องซื้อตามนี้ใช่ไหม ไหนมันดูยังไงนะอันนี้คือตัวละครเข้าใจอยู่เข้าไปหา เด็กที่ผมส่งให้ ใช่ ตามนี้เลยปะข้างบนนี้เลยปะ ใช่ตันไปเลยพี่ โอ้ไม่มีวิธีปักที่ง่ายกว่านี้เลยมันต้องจำมาดิมันจะพวกนี้คอเปียโอ้ตังค์ยังขาดอยู่เป็นพันนั่นแหละ คือมันแบบกด purchase ปั๊บตรงนี้แล้วกวาดให้เลยทีเดียวก็ได้เหรอวะเท่ เอาอำนวยความสะดวกหน่อย แต่ว่ามันไม่มีแบบหยิบทีละชิ้นไงโอ้โหเขาว่าต้องเก็บตังค์ไว้เท่านี้ก่อนแล้วค่อยมากดซื้อทีเดียวแล้วถ้าเด็กอื่นอ่ะมี2 เด็กเนาะนี่เองวะปูเต่าใช่ไหมปูเต่าแพงมาก ใช่ ไม่ใช่หูเต่านี่ ไม่เป็นเด็กข้างๆไงปูเต่าเด็กนี้ถูกกว่านี่ไงปูเต่าใช่ปะใช่ดิ ใช่งั้นพี่จะไปเชิญเหรอหรือว่าพี่จะเล่นพรุ่งนี้หรือยังไง เด็กก็เชิญมาหรือยัง ยังไม่มีตัวเลยหมายถึงว่าเดี๋ยวหาเด็กการจะค่อยไล่หาตัว ไม่มันไม่มีการ์ดเชิญมันต้องผ่านแรงไม่ใช่หรอใช่ไหม ซื้อได้นะ จริงป่ะการ์ดเชิญมีขายด้วยเหรอ อ๋อ พี่ยังไม่ถึงเวล10 การ์ดเชิญ ขายมันขายเหรอแต่ตอนนี้การ์ดเชิญสภาพที่มันจะได้คือมันมีทางเดียวเลยเว้ยบอลคือเลเวลใช่ป่ะเข้าใจว่าก ดนั่นเหรอกดดูนี่ดูดิลงไปข้างล่างก่อนกดดูซื้อก่อนดิ ไม่มีในร้านค้าเหรอกดร้านค้าการไม่ได้เหรอกดได้ไหม ได้เดี๋ยวดูให้มีป่ะ ข้างล่าง ไม่หมายถึงว่าล่างสุดอะนั่นตรงกลางนะเกียร์เห็นละไออันตรงกลางพี่หมายถึงว่าไอ purchase provision อะ provision เนี่ย ใบละพันก็ซื้อได้ ใช่คือได้แต่ของพี่ยังติดลิมิตอยู่มั้ง ซื้อเลยหมายถึงตอนนี้มันซื้อได้2 ตัว แล้วพี่ต้องปลดล็อกเวล10เพื่อซื้อได้ตลอด ไม่เป็นไรงั้นก็ต้อง ก็ได้ เชิญ 2 มา ตั ก่ ว อนรู้ละเดี๋ยวเวลขึ้นได้อีกซองหนึ่งนะเชิญหูเต่าโอเคจะได้รู้ว่าต้องเชิญอะไรก่อนไงหมายถึงว่าเราไม่เห็นเซตเรานึกไม่ออกเซตนี้ขาด เด็กหูเต่า ใช่ไหมมีอะไรบ้างเนี่ยชิงชิวชื่ออะไรเนี่ยชงหยุนแล้วก็หูเต่า เริ่มค่อนข้างเล่นง่าย ไม่ซับซ้อนเอา2 คนนี้เห็นก่อนเลยเว้ยคุณตาวินวะเอาตัวที่เห็นก่อนแล้วกันง่ายดีเชิญแล้วกัน I look forward to seeing your techniques. รีบนอนไม่ต้องบอล ไม่รีบขนาดนั้น มาช่วยดูหน่อยมาเป็นโค้ชให้หน่อย เอาชงหยุนก่อนเนาะ มาชมหญิงก่อนเลยไปจะกันได้มั้งการเสร็จแล้วหน่อยตัวไหนก่อนตัวไหนก่อนไม่เอาตัวขวาสุดอะใช่ Ready when you are. เทียต้องเริ่มด้วยตัว8 ธาตุก่อนพี่ น้ำแข็งแล้วก็ไฟแล้วก็ลมปะเดี๋ยวเวนติเอามาแบบ utilize เหมือนประมาณว่าแบบ เอามาเล่นคอมโบได้ไว้พัฒนาแต่ต้องเคย้ายมาเปิดก่อน โอเคจัดไปคำสั่งแรกคือก ด E ไปธรรมดาสกิลเลข 3อะใช่แปะน้ำแข็งไว้ก่อน แปะน้ำแข็งใส่ตัวน้ำแข็งเลยนะปกติโอเคตัวการ์ดเต็มที่โอ้โหมันเซตอัพกะเอาเยี่ยงนี้ว่าเซตนี้โคตรแรงอะจริงอีกสักดอกไหมไม่แนะนำให้เปลี่ยนเป็นเวนติแล้วก็เอามากดสกิลไอ้นี่ก่อนเวนติจริงเซตอัพก่อนก็ได้นะเซตอัพก่อนก็ได้ลงการ์ดไพมอนการ์ดไพมอนในการ์ดเซตอัพป่ะ
อันนี้หน่อยดิ ไม่การสร้างอันนี้เป็นการสร้าง อ๋อ การ อ๋อ เก็บ ไม่ต้อง เปลี่ยนเป็นตีใช่ไหม ใช่เปลี่ยนเป็นตีกัน Didn't แล้ว keep ก็ you ซับไปที waiting, ก่อน did I? ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะกด E พายุให้มันพัดธาตุไปโดนชาวบ้าน อืม อือฮึ แจกความสดใส ใช่ แจกความสดใสเข้าไปเลยแล้วเดี๋ยวค่อยเอา ทีนี้เราสามารถเปลี่ยนมาเป็นเคยาได้โดยที่เราไม่เสียลูกเต๋าถูกปะถ้าผมเดาไม่ผิด ใช่ทำไมไม่เสีย มันเป็น ability กดดูดิเห็นไหมเป็นตีมันเครื่อง ability ข้างล่างอยู่เห็นไหมเนี่ย storm zone นั่นแหละ จะเป็น one fever อ๋อหมายถึงทุกอะไรทุกการกระทำจะเสียน้อยกว่า1 ลูกใช่ไหม ก็กระทำเลยเหรอไม่นี่กดดูไหมนี้ สวิตช์when you are switch selector กลับไปเป็นเคยาก็เลยเดี๋ยวเรากดอันติเคยาร อกดใช่ไหม ใช่ รอบหน้า ใช่แต่เนี้ยจั่วการ์ดไว้ก่อนได้ลูกเต่าตานี้มันไม่ได้ใช้ละเห็นการ์ดโคโคมิซ้ายมือไหมไม่ซ้ายมือใช่เล่นเลยดูว่าการนี้จะจั่วอะไรเพิ่มมาได้โอเคไป น้ำกับ แล้วก็จบเทิร์นได้ ปั๊บเล่นเคยะน้ำแข็งไว้ก่อนนะทั้งนั้น ตอนนี้ต้องโอเคยาตีแล้วกดอันติได้แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนตัวได้เลย โอเคโอ้สวยลูกเต๋า ไม่ต้องกดเล็กอันนี้นะใช้สกิล1ตีธรรมดาแล้วก็กดอันติได้เลยพี่ ตายกับผมเนี่ย ก่อนใช่เดี๋ยวมันจะตายเพราะนั้นกดตีธรรมดาแล้วกดอันติได้เลย เนี่ยเหรอ อือฮึ จะได้กดหรือเปล่ามันตี ได้ดิต้องได้ชิบหายแล้วอุ้ยได้เว้ยได้กดไปเลย ทีเดียวปัก ใช่อือฮึ ทีนี้เปลี่ยนทีนี้ก็เปลี่ยนไปเป็นเล่นตัวแรกได้ละใช่ Let's go. ทีนี้พี่เล่นตัวนี้ยาวๆเลยในแนะนำให้ Not to worry. แนะนำว่า ให้จริงๆเปลี่ยนให้เซตอัพแต่ว่ามันไม่เป็นไรละกดจบได้เลยใช่ไม่มีอะไร ไม่พอไม่มีได้เลยละ2เหลือ1น่าจะพอไหวแล้วมั้งสถานการณ์อย่างนี้หรือเปล่าจะข้ามประมาทอยู่ไอ้เหี้ยตัวตึงตัวแข็งเลยครับน้องเมด แข่งดิโลเท่าไหร่โหทำไมแดนลูกเต่าทุเรศงี้ ออกไปให้หมดหยาบคายจัดขอธรรมดา2 ทีแล้วกันเราไม่ทำเยอะแล้ว ไม่มันติดไอ้นี่แล้วเห็นเปล่า ละลายเหรอ ใช่อย่าเพิ่งนะกดดูซ้ายมือก่อนว่ามันมีอะไรออกมาให้เล่นบ้างดูการ์ดก่อนได้ครับ โอ้โห ไก่มากการ์ด การ์ดทุเรศมากเลย ไม่เป็นไรก็เคลือบการ์ดไปเลยพี่ เปลี่ยนไอ้ไพมอนไม่ไอ้การ์ดไพมอนเคลือบไปเลยใช่ เล่นเลยเหรอ เล่นใช่เล่นได้เลย แล้วก็กดสกิล E ได้เลยพี่กดตีไฟนั่นใช่นั่นตีไปเรื่อย I must leave no stone unturned. เดี๋ยวมันก็จะน้ำแข็งแปะปั๊บ ไม่น้ำแข็งมันแปะไม่ได้เพราะว่าจริงๆพี่เปลี่ยนเป็นเบนติเล่นก็ได้นะเปลี่ยนเป็นเบนติปุ๊บแล้วก็กดสกิล E ต่อแล้วเดี๋ยวมันก็จะพัดธาตุไงเพราะเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเคยะคือสกิลเคยะมันต้องเปลี่ยนตัวมันถึงจะตีน้ำแข็งพี่เห็นปะ อ๋อต้องเปลี่ยนคาแรคเตอร์ ใช่ หรือว่าราวใหม่ถูกปะ ใช่ถ้าเราเปลี่ยนคาแรคไม่ใช่เราใหม่นะเปลี่ยนคาแรคเตอร์ถึงจะ ใช้เหรอ ถึงจะใช้ใช่ after you โอ้โหสวิชคาแรคเตอร์เท่านั้น ใช่มันก็เลยเนี่ยทำไมถึงบอกให้ใช้เป็นตีเพราะว่าแบบพี่จะสามารถเปลี่ยนตัวไปมาได้โดยไม่เสียลูกเต๋าไงใช่แล้วทีนี้พี่ก็เปลี่ยนกลับไปเล่นไอ้นี่ใหม่
หรือไม่ก็รอกดอันติเวนตีก่อนแต่กดอันติเวนตีมันก็ไม่ได้แล้วอะแปลสับไปเปลี่ยนในนี่ดีลุกเหมือนเดิมแล้วก็เดี๋ยวรอเล่นตบ2 ทีตายหมดละตายเนี้ยเอาน้ำแข็งแตะแล้วก็ไฟตก เอาไฟตบแล้วก็จบละเนี่ยตัวเนี้ยตายแน่ละถ้าคูณดาเมจไม่ผิดนะเป๊ะจบเลยรอบหน้าเอาแลกรัวๆถูกปะก็ได้อุ้ยจะได้ตะกี้2 4 6 8การ์ดมัน10 ใบสูงสุดใช่ไหมใช่เสียดายตะกี้นะถ้าได้อันติแฟกก่อนถูกปะพี่ไม่รู้นะพี่เพิ่งเคยมีการ์ดเต็มมืออย่างเงี้ย10 ใบหรอจะได้จำไว้มันมีลิมิตอยู่มันได้ไม่เยอะมาก10 ใบผมไม่รู้ผมเพิ่งรู้เหมือนกันยังไงโอเคไม่เป็นไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ๋อเหรอเอาไม่เคยถึงการ์ดเต็มเลยไม่เคยถึงอุ้ยไม่ตายหรอกเนี่ยไม่เป็นไรตีไปเถอะเดี๋ยวมันไม่มีอะไรเพิ่มดาเมจอยู่แล้วอันเนี้ยหรือเปล่าไม่มีการเพิ่มดาเมจเลยการ์ดเซลผมจะไม่ได้ทำอะไรได้การ์ดเซลทำอะไรได้วะพี่ทำลายซัมมอนเฉยไม่ทำลายซัมมอนเหรอใช่กับการ์ดเซลนะนี่ไงวิจารณ์เอาซัมมอนไม่มีใครใช้หอตีเลยพี่กดสกิลนั่นน่ะเรียบร้อยไปตีธรรมดา1 ทีก็จบแล้วมันมีอยู่5 เม็ดใช่ตีไปเลยเอ้ยเพิ่งนะมี5 เม็ดเองเหรอไม่ตายนะวินหน้าตายนี่มันมีเกาะอยู่พี่โนเอลเห็นปะ2 ที่อย่างเงี้ยถ้ากดตีธรรมดาตายป่ะเนี่ยกดตีธรรมดาตายป่ะไม่ตายแล้วกดอะไรถึงจะตายวะนี่ไงกดกดนี่ถึงตายก็แลกการ์ดไปเลยพี่แล้วกดมันตายไปเลยอย่าไปซีเรียสเอาหอกแรกไปเลยไม่มีตัวไหนใช้บ๊ายบายลุยบ๊ายบายรอบหน้าก็อันตีนะอย่าเพิ่งการมันเหลือไอ้นี่มันเหลือวางไอ้ปราสาทน้ำอะซ้ายมือเนี่ยว่างไปก็ได้มันน่าจะฮิวไว้พี่ก่อนจบเทิร์นไปใช่ฮิวเทิร์นนะหมายถึงว่าฮิวตอนเริ่มเทิร์นปะมันจะฮิวหลังจบดูฝั่งมันต้องดีๆนะเหมือนแบบการ์ดบางการ์ดทำงานละตอนท้ายเทิร์นบางท้ายต้องเริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันด้วยต้องอ่านดีนะเนี่ยอย่างนั้นกดอันตีจบแล้วชิวแล้วเนี่ยชนะแล้วพี่ยิงมันก็เปลี่ยนกันเลยชนะแล้วเดี๋ยวยกบอลตัวนี้เสร็จเดี๋ยวเรียกอีกตัวนึงมาสู้2 ตัวแล้วรางวัลพอดีน่าจะอัพเวลมันอัพเวลได้กว่าใน EP ที่นี่น่าจะได้ด้วยมั้ง EP ทีเดียว to ashเรียบร้อย Seems my skills are lacking. น้องสารไปตัวต่อไปสิงชิลแล้วกันไอตัวนี้จำเป็นดูก่อนสู้ได้แหละโอ้ดูไม่น่าจะเดือดทีมนี้พี่อย่าดูถูก4 ดาว Very well. I was just reading about this game. It seems straightforward enough. ทีมเรามันไฟน้ำแข็งลมสุดเท่เริ่มที่เคย่าเหมือนเดิมเนาะใช่มันเล่นเวนตีไม่ได้เพราะเวนตีมันต้องพัดพลาดเคย่าไงเคย่าแปะเวนตีพัดใช่โอ้โหลำบากใจเหลือไว้ก็ได้พี่เหลือไว้ก็ได้ของเวนตีไม่ทันแล้วกูได้กลับมาดีโอ้โหกูได้กลับมาดีโอเคก็เล่นเดี๋ยวเพิ่งดูไม่ดูการ์ดก่อนว่าการมีอะไรบ้างพี่เพิ่งรีบโทษรีบไม่ได้อันนี้เนี่ยเอาดาบมีเซตติ้งให้ดีลุกไปกัน
เอางั้นเลยเหรอ ดาบใหญ่จะมันจะได้บวกดาเมจบวก1ไงฮะแต่เราเล่นก่อนไหมค่อยเซตก็ได้มั้งมันจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะเพราะว่าพี่ยังเอาดิลุกตีไม่ได้หรอใช่ปะล่ะจริงๆอ่ะถ้าจริงๆเราไม่รู้หรอกว่าลูกเต่ามันจะเหลือไม่เหลือถูกปะล่ะก็ลองตีไปก่อนก็ได้หรือถ้าลูกเต่าเหลือค่อยพี่ว่าค่อยเซตให้ดิลุกก็ได้2 ลูกต้องเหมือนกันป่ะถ้าเป็นสีขาวอย่างเงี้ยถูกป่ะใช่มันต้องเหมือนกันไงก็นี่ไงมีลมอยู่ทีนี้การเป็นติมันไม่ใช่อันติใช่ปะการซ้ายมืออ่ะใช้ปุ๊บไม่ใช้สกิลเลยใช่การนี้พี่ยังใช้ไม่ได้อุ้ยตะกี้มันอะไรลด1อีก1วะลองอ่าน ability มาดิมันจะใช้ปึ๊บไม่ใช้สกิลสกายวอร์ดซันเน็ต1 ครั้ง after transfer skill ตีธรรมดาของใครว่าลดลง1น่าชัวร์เซตดาบได้นะอยากเซตเลยมั้ยเซตเลยก็ได้มั้งเซตเลยก็ได้ครับ ไม่หมายถึงมันเป็นดาบยาวของดีลุกใช่ ทีนี้ก็ กดดูของยาเอมิโกให้หน่อยดิว่า ability มันคืออะไรพี่ ข้างล่างชิปอาร์ติแฟกต์ไม่มีประโยชน์อ๋อนี้แต่ว่าเรายังไม่ได้ใช้เราไม่มีอาร์ติแฟกต์เรายังใช้ไม่ได้เหลือ3 ลูกเห็นไหมเหลือเยอะเกินเห็นไหมตะกี้อาร์ติแฟกต์ใส่ได้แต่อาร์ติแฟกต์น้ำมันใช่มันไฮโดรไงตัวรองเท้าน้ำแข็งก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีพี่เหลือเยอะเกินเอาแฟกน้ำมาย่อยเอาแฟกน้ำย่อยไปพี่แล้วเอาเคยาตีเลยใช่ย่อยไปเลยแล้วก็ตี1 ทีแล้วตาหน้ากดอันติแล้วก็เปลี่ยนตัวได้เลยอุ๊ยโบบ้ามาแล้วโอเคกดจบเทิร์นแล้วก็ตาหน้าอันนี้ได้เลยพี่การเซตอัพมันน้อยอ่ะยาโบบ้าเก็บเดมน้ำแข็งก่อนต่อไปก็เป็นเวนตีดิเนาะลมอยู่ไปแล้วครับว้าวมาอย่างนี้ยิ้มเลยครับโอ้โหฟูลแพ็กเกจกับบอลมาอย่างนี้เนี่ยกดอันติได้เลยพี่ปึ๊บอุ้ยฮิวเหรอโอ้ยโลอะไรเปลี่ยนตัวได้แล้วพี่เปลี่ยนตัวไปเป็นติก็ได้ตัวไหนก็ได้เป็นติและกังแล้วก็หาทางพัดให้ได้ถูกไหมใช่แต่หยุดกันนะกดขึ้นมาดูเดี๋ยวผมจะบอกวิธีเล่นเอาสมุดไปแลกเป็นเพชรแล้วอย่าเพิ่งกดนะเอาการ์ดเป็นติเล่นการ์ดสกิลอ่ะกันใช่ไหมใช่เอาลงไปเลยมันคือการใช้สกิลเหมือนกันนั่นแหละโอ้ไอ้เหี้ยมันเปลี่ยนตัวขอโทษจบเลยอย่างนี้จบอย่างนี้ซันเน็ตไม่เกิดเลยเนี่ยเกิดไหมวะเกิดปะ ability มันคืออะไรวะStorm Zone ก็จากตะกี้แหละเหมือนเดิมป่ะตะกี้Swiss Selector ใช่ไม่ตะกี้มันเรียนเพิ่มขึ้นมาปะไม่มีแต่ตอนนี้เปลี่ยนตัวฟรีก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนมาเป็นดีลุกรอเลยก็ได้พี่ใช่ Let's finish this swiftly แล้วก็อาหน้าได้เลยน่าจะตายหมดแล้วนะคิดว่าไม่อาจจะไม่หมดชงอยู่เนี่ยตายแน่ไม่รู้ว่ามันบวกได้เป็นบวก1อ่ะตะกี้มันเป็น6มันน่าจะเป็น8ไฟเหรอสกิลกลางทีเหรอใช่ตะกี้พี่ใส่นี่แล้วใช่ไหมล่ะใส่ดาบไปแล้วใช่ไหมล่ะเดี๋ยวรอดูดาบบวกเท่าไหร่บวก1เหรอบวก1ดาเมจบวก1ทีนี้1เป็น5
ก็คูณไปก็น่าจะ ไม่ตาย เห็นไหมันเป็น เป ห ลี่ย ก นตัวมันเปลี่ยนตัวหก แป๊บนึงนะ เขาเปลี่ยนตัวน้อง ตีได้เลย กดสกิล E ตีได้เลยพี่ ใช่ ไม่แคร์ว่าเปลี่ยนตัวใช่ไหมสัตว์เลย ไม่แคร์ No, my sword! โห เปลี่ยนเป็นตัวเวนตี้ก่อนก็ได้พี่ เลี้ยงไว้ไม่งั้นเดี๋ยวมันตาย Didn't keep you waiting, did I? ใช่ I am out. อุ๊ยโดนสกิล Didn't ตาย see อ่ะ that coming. ใช่ ผมไม่ได้คิด เพราะฉะนั้นอย่าถามผม เหมือนวางแผนไว้ก่อนอันนี้จะไม่ใช่ฟุก นึกไม่ทัน ฟุกใช่ไหมใช่ นึกไม่ทันตะกี้นึกไม่ทัน อีกจัดจะฟุกฟุกนี่เป็นคำภาษาอังกฤษปะวะใช่ฟุก อ๋อ มันลดสกิลของเวนตี้เหรอ ใช่ใช่ สกิลธนู ใช่เลยไหม แป๊บนึงนะ ปุ๊บ เฮ้ย แล้วก็ มันยิงไป เดี๋ยวใช้ได้อีกรอบไง ยิงไปไม่มีประโยชน์เลย แล้วเดี๋ยวก็โยนการ์ดเล่นได้อีกรอบนะกด3ได้อีก อันติได้ด้วยซ้ำนะทำไปเล่นไปเนี่ย จริงๆก็กดอันติถ้าโยนทิ้งก็กดอันติไปเลยก็ได้พี่ อันนี้ทิ้งก่อน สองอันซ้ายสุด2 อันซ้ายสุด 2 อันซ้ายสุดไปเลย จริงๆการ์ดก็ขยับทุกใบเลยบอล ใช่ นั่นแหละวินแกนโอไป yes sir แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนดีลุกมาเล่นหรือก็เล่นเวนติยาวยังได้เลยเล่นเวนติยาวเลยก็ได้พี่ โอเค ชนะละเหมือนกัน โอเคจะได้เลี้ยงตัวได้เอ็นละบลึมอุ้ยมีฮิวด้วยกินอาหารใช่ไหมบวก1อ๋อดีบะปักทุกรอบ อันนี้ก็น่าจะแบบกดสกิลกลางรัวๆอะ มันติมันแรงอะเลยเหรอวะ ก็มันแรงอยู่ ดีลุกน่าจะแรงกว่าไม่แน่ใจ ไม่มันแรงดีลุกมันแรงเพราะมันเอาไฟตกน้ำได้เมจ2 เท่าไง แต่เวนติมันพัดธาตุ 2 แต้มก็ไม่ค่อยแรงเลยแต่พัดเอาใช่ไหม อย่าเพิ่งจริงๆมีให้เลือก2 เวย์จริงๆอยากให้ไปเล่นดีลุกแต่ว่าตัวมันจะตีลุกตายหรือเปล่าล่ะผมกลัวดีลุกตายดิ งั้นเล่นไปก่อนอย่าเพิ่งเสี่ยง Here we go. นิ่งว่ะเปลี่ยนตัวเป็นดีลุกวัดใจไปเลย Let's go. ตีธรรมดาได้ทีหนึ่งอะตีพี่ ไม่ตายสกิลเลยไหมเดี๋ยวแลกการ์ดเอา แลกไปเลยพี่ มันไม่ได้มีประโยชน์อยู่แล้วลุย บายบายน้องยงยุน โอเค แล้วก็น่าจะจบแล้วเพราะว่าน่าจะโดนสกิลขวามืออ๋อไม่ รอบหน้าอีกรอบ พี่แรกไม่อย่าเพิ่งอย่านะแรกไป1 อันชนะละตีไป1 ทีจบแล้วปิดเกมเยี่ยมโค้ชเก่งเกิน Huh? But I went by the book. เว้นไปเดี๋ยวบุ๊กเล่นตามตำราเลยนะแพ้ได้ยังไงบอกเขาไปที่บอลแพ้ได้ยังไง กระจอกไอ้เหี้ย โอ้ยเป็นคนอย่างเงี้ยเนี่ยเขาถ่มเกินไม่ใช่นี้น่าจะเร่งวันแล้วไม่ได้หรอวะเชี่ยแล้วมึงเทคกูเล่นกับใครเนี่ยอันเนี้ยกูถามจริงอันเนี้ย ไม่ใช่นี่อ๋อไอ้ขวามือไงพี่ เนี่ยเหรอ ไอ้ขวามือกี่โมงวะโอ้ย16แล้วนอนไหมเดี๋ยวมันจะยาวน อน ไหมอุ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ครบด้วย โอ้2 วันรีเซ็ตเหรออะไรอุ้ยใช่เลย
อุ้ย TCG นี่กิจกรรมเยอะเกินนะโอเคพอก่อนแค่นี้กันโอเคน้องบอลขอบคุณครับผม ครับผม กี่โมงนะสรุป อะไรนะ ให้ผมไปเจอกี่โมงครับ กี่โมง จะได้ไม่ต้องเร่งหมายถึงว่าพี่ไม่ไปเร่งหมายถึงว่าบอลอยากให้ไปเจอกี่โมงเอาที่บอลพร้อมอะ 6:30ล้อหมุน7 โมงก็ได้นะ 6:30แล้วเหมือนโอเค6:30แล้วเหมือน7 โมงพี่จะถึงบ้านนั่นแหละ6:30แหละ 7 โมงก็ได้เดี๋ยว6 โมงผมก็ตื่นอะไรเงี้ยก็มาถึง7 โมงก็ค่อยหมุนนั่นแหละชิวๆเดี๋ยวเตรียมเดี๋ยวจะรถออกมาเตรียมก่อน รถรถอยู่ในวัดปะ รถอยู่ในวัดใช่ โอเคต้องเดี๋ยวนะเอาอะไรไปบ้างวะเนี่ยเกงวิ่งนั่นนี่รองเท้าวิ่งเดี๋ยวใส่แตะไปแหละถือรองเท้าวิ่งไปใส่ถุงไปเหมือนตามปฏิแบบถุงเท้าผมไม่รู้จะเอาผมไม่รู้ผมจะเอาแตะไปดีป่ะเนี่ยผมมีอยู่ผมว่าจะใส่ไม่ได้ใส่แตะจะใส่ไอแอนต้า อ๋อใส่ต้าไปเหรอแล้วไม่ต้องใส่ถุงเท้าใส่ต้าไป มีอยู่ อือฮึ ประมาณนั้น ไปใช้หาดสวมแตะไปดีกว่าน่าจะชิลเดี๋ยวใส่เข้ารองเท้าจากประสบการณ์คนเพชรบุรีครับน้อง แบบนั้น โอเคไปแยกย้ายเจอพรุ่งนี้6:30ที่บ้านครับบ๊ายบายขอบคุณครับ Take some rest